aqjeq yamawr-eu la. Tiqghaq-iq maqaer ghawqmya-eu narhaq-eu dawq, ghawqmyani jav-awr narhaq mawr-eu mae. Shaqsar, aqjeq yamawr-eu maqsiq. Yawmuiq yawdoer maqaer nya, mawrmawr-eu jeq noeqtmq dzaq-eu lof-aer parjav-eu paq lawr. Aqkar, ngar shaqzanq ngar mawr khawf ni, ngar iqnan lof-aer dzeur-ir nya ni, ngaq Yeqsur ghoe-awr daef ma. Aqkar, yawmuiq yawdoer lawr khawf ni, ngar-euq maqguv daefzir lawr naeq-awr, Yeqsur-anr jacaq tae ma. Shaqsar, aqjeq yamawr-eu maqsiq. Yawmuiq yawdoer maqaer nya, mawrmawr-eu jeq noeqtmq dzaq lof-aer maqjav paq lawr. Aqkar, ngar shaqzanq ngar mawr khawf ni, ngar iqnan lof-aer dzeur-ir nya ni, ngaq Yeqsur-anr ghoe-awr daef ma. Aqkar, yawmuiq yawdoer lawr khawf ni, ngar maqguv daefzir lawr naeq-awr, Yeqsur-anr jacaq tae ma. Aqkar, ngar shaqzanq ngar mawr khawf ni, ngar iqnan lof-aer dzeur-ir nya ni, ngaq Yeqsur-anr ghoe-awr daef ma. Aqkar, yawmuiq yawdoer lawr khawf ni, ngar maqguv daefzir lawr naeq-awr, Yeqsur-anr jacaq tae ma. Ngar maqguv daefzir lawr naeq-awr, Yeqsur-anr jacaq tae ma. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-anr aqduimaf maeqhu paw le kar-eu arlawq. Iqnymr nymrcif heugar arlawq, project video laer jawrluf-a arlawq nar, อาจารย์ ciq-ir maf-eu team laer lawr. Teumirnae aqyawfmaf-anr jir guiqlanq huiq khof mawf mir-a arlawq. ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณทีมของอาจารย์ฉี แล้วก็ทีมโปรเจกต์วิดีโอที่มามีส่วนร่วมรับใช้กับเราในค่ำคืนนี้นะคะ เราจะปรบมือขอบคุณค่ะ Guiqlanq huiqma arlawq. ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ ทั้งสองทีมนะคะ Nar, maqngaer nya-anr tiqdeuq nar heugar-anr saqlaq lor, saqlaq ma ghawqmya ghaq jawrluf-a arlawq. Aqgar nuirluf nga arlawq, maeqshi maqaer ba puzaq daezaq deuq naeq-aer khawf nuirluf nga arlawq. Nawmaf-anr khawf ni-a guiqlanq huiqma saqlaq-awr de, saqlaq ma-awr de arlawq. Lafkhawf taev naeq kar-eu. Miqyaer guiqlanq bif luf arlawq, Miqyaer nuisar of-eu jeq keuvle luf arlawq. Nawmaf baqda mirnae ngamaf ghaq mrnya ma de arlawq, yawqghaq navluf-anr arlawq. Heugar nae nar aqduimaf video hawlar ma aqyuif aqnyir deuq arlawq. Video heu aqjeq nga aernar, dzeurlaf ngae pov นมัสการฟื้นฟู janrle. arlawq บรรยากาศฟื้นฟู khoer aqjox-aer nga laer aqduimaf hawlar ma arlawq. จิตใจล้มและพ่ายแพ้ อ่อนแอเกินจะทนไหว เหนื่อยจนไม่มีแรงหายใจ พระองค์ทรงชุบข้าไว้ ปลอบโยนคนแหลกสลาย เปิดตานำข้าผ่านพ้นไป พระองค์เป็นพลัง ทรงเป็นความหวัง พระองค์เป็นเส้นทางในความมืดมิด พระองค์นำข้าไปสู่ให้ชีวิตพบวันใหม่ ข้าสรรเสริญพระองค์ ข้าสรรเสริญพระองค์ หมดชีวิตวิญญาณ ข้ามาถวาย ข้าสรรเสริญพระองค์ ข้าสรรเสริญพระองค์ เพราะความรักมั่นคง ไม่เคยจางหาย ข้าสรรเสริญพระองค์ โปรดนำใจให้เข้มแข็ง ให้มีแรงจะทนไหว โปรดให้เป็นดังน้ำพระทัย พระองค์เป็นพลัง ทรงเป็นความหวัง พระองค์เป็นเส้นทางในความมืดมิด พระองค์นำข้าไปสู่ให้ชีวิตพบวันใหม่ ข้าสรรเสริญพระองค์ ข้าสรรเสริญพระองค์ หมดชีวิตวิญญาณ ข้ามาถวาย ข้าสรรเสริญพระองค์ ข้าสรรเสริญพระองค์ เพราะความรักมั่นคง ไม่เคยจางหาย ข้าสรรเสริญพระองค์ พระองค์เป็นพลัง ทรงเป็นความหวัง พระองค์เป็นเส้นทางในความมืดมิด พระองค์นำข้าไปส่งให้ชีวิตพบวันใหม่ ข้าสรรเสริญพระองค์ ข้าสรรเสริญพระองค์ หมดชีวิตวิญญาณ ข้ามาถวาย ข้าสรรเสริญพระองค์ ข้าสรรเสริญพระองค์ เพราะความรักมั่นคง ไม่เคยจางหาย ข้าสรรเสริญพระองค์ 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 ขอ Hawmuiq mya lor. Khoerngae pov oe-eu deuq laf baqdir naeqlaf sher. Ur, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, heujeq nymq-mr ไลฟ์สด jir javle arlawr. Irkanr paw jawr nae maqoe nya-eu deuq jir haw nya paq-aer, aqduimaf tiqpov haiq laer share naeqlaf sher. Shar tsaf-eu laer mae lawr, aqkaq paw nae nar beu lawr. Heujeq laer haw nya paq-aer, aqcawq jir ni guiqlanq za nya paq-aer, aqduimaf naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer-anr jaceuq nya paq-aer share naeqlaf arlawr. Nar, yawqghaq navluf-anr lar anr-awq laer lof-aer kurcawq ma de arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, bala nyir jawrluf-eu deuq lawr arlawr. Nar ngaq-euq zaqdeuq jir lardov-awq. Nymrcif ngamaf taef maqngeur arlawr, ngamaf tiq ghawqmyani jawrle. Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu gharduq laeqhmq taq-euq arlawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. Nymrcif aqduimaf lawr guiqlanq shar caw-awr jav, car-awr jaceuq-eu jav arlawr. Guiqlanq dawq narhaq-eu jir jav ma de aqyuif aqnyir deuq arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf-anr kurcawq ma lawr arlawr. Arsaq saq ngae keuvni jawr naeqlaf laer lof-aer kurcawq ma de arlawr. Heugar nae nar saqlaq ma beutir gar bae aryamq bif ma lawr. Saqlaq ma beutir-anr laeqhmq dan kaq-anr aqduimaf laeqhmq luf-eu kaq-anr lawr, aqduimaf Hosana laer tiqbymr car ma arlawr. Ngar hawluf ngae mrmanr nae, khanqsaer heu Sanqpaq oe ngae, uqmir luf lar mae, uqmir luf lar mae. Ngar hawluf ngae oerbar-awr, aqyawf gaq-eu jeq nae tsiqshawr-awr, shar jaceuq, shar jaceuq. Hosana, Hosana, Hosana Miqyaer-anr jaceuq. Hosana, Hosana, Hosana Miqyaer-anr jaceuq. Ngar hawluf ngae jir-anr, janleu tsawrhaq deuq turlar-awr, daefzir lawrnaeq, daefzir lawrnaeq. Ngar hawluf ngae noeqlar-awr nae, Kalizaq paw teuduq-awr nae, Miqyaer-anr sharpov, Miqyaer-anr sharpov. Hosana, Hosana, Hosana Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya! Hosana, Hosana, Hosana Miqyaer-anr jaceuq. Aqmeq, aqmeq. Ngar nuima lavtaq lavshawr lar, ngar myavnuiv pan-awr zaqtaq mirtsaq khoertav khardaef keuvni maqshir tiqzir. Hosanna, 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 Miqyaer jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer jaceuq. Hosanna, Miqyaer jaceuq. Hosanna, Miqyaer jaceuq. Aqduimaf Miqyaer-anr bae tiqkhaeq dawqkar-eu arlawq. Nymrcif nawr heu tuq oekeuv taq-eu nawr-eu nuima tiqjeqpaq geufmawf-eu mirnae nawr oekeuv taq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aer gar dur nya. Nawr tiqghaq paq nawq-anr aqlaf bafdav-awr nae aqlaf toeqciv-eu gar maqnoeq tmq ni, nawr ghaq Miqyaer-anr car-awr nae jaceuq ngae, Miqyaer nawq-anr lavsav taq ma laer heulof-aer aer gar dur nya. Nymrcif, nymrcif, nawr Miqyaer-anr yatanq puq taef-a. Nawr nuima saflar guiqcawq ni pyeuf-ir taq ngeur nar, Miqyaer nya-eu, ngar nawr jawrgar oepaeq ma. Nawr ngar jawrgar larpaeq-awq laer heulof-aer arlawq. Hawr nae nawr nymrcif Miqyaer muiq gar nae-aq, Miqyaer huiq gar nae-aq, Miqyaer gaqnya gar nae-aq laer nawr yamawr taef-a lawq. Aqmeq. Hawr nae Miqyaer ngaq-anr bae tiqdawq aer-a lawq. Aqbur-or laer, nawr aer gaq naeq sher laer. Yapaq lavdzaq nar, nawr mawrdo nar-eu taqler taef-a. Aerkhawf ni nawr Yeqhova laqpaq zaq nar, nawr dawrluf taqler taef-a. Aqmeq, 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 aqmeq. Nymrcif, nawr yasiq nya taef-a. Siqnya taq le. Maqnar maqgawr minav-aer, coq-ir-eu jeq maqjav-eu minav-aer, khanqlanr noeqshaq-eu jeq maqjav-eu minav-aer, Yeqhova laqpaq lavsav nya-eu Miqyaer ardanq bae ngae nae jawr-a. Teumirnae aqyawf maqbae ler nya-eu tiqjeq taef khawf maqjav. Nymrcif ngar nawq-anr kurcawq mawf nya. Laqkhaq caer-eu lafkhoer, nawr nuima geur-eu lafkhoer, tiqbyan tiqlof, nawq-eu nuinoeq, nawq-eu nuima, nawq-eu aqlaf, nawq-eu aqkuir dawqtawvluf nae Miqyaer-anr car-eu jaceuq-awq. Aqmeq. Aqmeq. Nawr uir-awq. Nawr laqkhaq caer-awq. Aqjeq mirnae aernar, lavsav-eu ghaq nawq-anr lavsav mawf mae. Laqkhaq caertavni lavsav mawf mae. Aqmeq. Aqmeq. Carpov-eu gar, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer carpov-eu gar khoertug yawmuiq paq-aer nar-aq sher. Yawqgar tiqpov of-ir khof naeq-aq sher. Aqduimaf carpov-eu gar taef-aer nyiq pov car ma lawq. Aqmeq, aqmeq. Yawpaq narhaq le. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, lawrgawv gawv tsawrkar taq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, arpaf khawf dov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kamq kaqshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, lawrgawv gawv tsawrkar taq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, arpaf khawf dov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kamq kaqshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Nymrcif, nawr Miqyaer-anr car-eu jaceuq ngae, nymrcif nawq-eu daefzir lafkhoer yawshuif shuif-aer ghae-eu jeq javlar taef-a. Nymrcif car-eu jaceuq ngae nae, Miqyaer-anr noeqtsov taq, Miqyaer-anr noeqtsov taq, lavsav nya ghaq-anr noeqtsov taq. Nawr car-eu jaceuq ngae taqler taef-a. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer car-awr nae jaceuq lar kar-eu arlawq. Haleluya. Jaceuq deuvma 107 deuvzaq 20 lafkhoer, Miqyaer aqyawf-euq dawq khaerghae-awr, aqyawfmaf-anr bi taqler taef-a, lavsav taq taef-a. Aqyawfmaf maqbi cawv-ir ni bibuq-ir taef-a. Miqyaer heugar jawrluf mae, aqyuif aqnyir deuq. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae aer sher. Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae aer nae sher, aqcar ma. Miqyaer jawr, heugar jawr, Miqyaer heugar jawr mae. Aqmeq. Aqmeq. Yeqsur panmaeq naeqlaf. Yeqsur panmaeq naeqlaf. Miqyaer jawr, heugar jawr, Miqyaer jawr, cawba nya mae. Dawqpae nae-awr Yeqsur-euq myavpyawr hawr-eu ma. Miqyaer jawr, heugar jawr, Miqyaer jawr, sarjax zif-eu mae. Dawqpae nae-awr Yeqsur-euq myavpyawr panmaeq naeqlaf-eu garkawv ma. Cawqceuq paq-awr nae nawq uvlanr le-awq. Tavbae pan nae nawq-euq saflar bi oe-awr, Yeqsur panmaeq naeqlaf. Yeqsur panmaeq naeqlaf. Miqyaer jawr, heugar jawr, Miqyaer jawr, cawba nya mae. Dawqpae nae-awr Yeqsur-euq myavpyawr hawr-eu ma. Miqyaer jawr, heugar jawr, Miqyaer jawr, sarjax zif-eu mae. Dawqpae nae-awr Yeqsur-euq myavpyawr panmaeq naeqlaf-eu garkawv ma. Jawr mae, Miqyaer jawr mae, Haleluya, Miqyaer heugar jawr mae. Jawr mae, nawq-anr jawr mae, Haleluya, ngaq-euq jawr mae. Jawr mae, Miqyaer jawr mae, Haleluya, Miqyaer heugar jawr mae. Jawr mae, nawq-anr jawr mae, Haleluya, ngaq-euq yawshawr Miqyaer. Miqyaer jawr, Miqyaer jawr, heugar jawr, Miqyaer jawr, cawba nya mae. Dawqpae nae-awr Yeqsur-euq myavpyawr hawr-eu ma. Miqyaer jawr, heugar jawr, Miqyaer jawr, sarjax zif-eu mae. Dawqpae nae-awr Yeqsur-euq myavpyawr panmaeq naeqlaf-eu garkawv ma. Guiqlanq yawdzanr uqyaer lof yoerle, guiqlanq yawdzanr yawqghaq nar khoertav pyeuf nar-eu. Guiqlanq yawdzanr zaqmiq nae laqkhaq caer, guiqlanq yawdzanr uqyaer lof yoerle, guiqlanq yawdzanr yawqghaq nar khoertav pyeuf nar-eu. Garnyae nyiq nya-eu deuq, garnyae nyiq aqma deuq. Guiqlanq-awr maqdeuq ma, guiqlanq yawdzanr zaq, gaqnyae nyae-awr Miqyaer zaq, guiqlanq-awr maqdeuq ma, guiqlanq yawdzanr zaq, gaqnyae nyae-awr Miqyaer zaq, maertav laqma. Maertav laqma, laqma paq haeq sher, maertav laqma maqduq khof cir zaq, maertav laqma paqpaq pawr lov maqsiq tuf khof, maertav laqma, maertav laqma, laqma paq haeq sher, maertav laqma maqduq khof cir zaq, maertav laqma paqpaq pawr lov maqsiq tuf khof. Nawmaf laqma maertav, nawmaf laqma tuf, nawmaf laqma tuf Miqyaer. Nawmaf laqma maertav, nawmaf laqma tuf, nawmaf laqma tuf. Guiqlanq hageuf ma. Guiqlanq hageuf ma. Guiqlanq yawdzanr zaq, gaqnyae nyae-awr Miqyaer zaq, tiqkawv siq. Guiqlanq hageuf ma. Guiqlanq yawdzanr zaq, gaqnyae nyae-awr Miqyaer zaq. เรามาร้องเพลง มาคืนเพลงสรรเสริญพระเจ้า ด้วยสุดจิต ด้วยสุดใจ สุดกำลัง เรามาเต้นรำ มาร้องรำเป็นเพลงชื่นบาน เพราะเรารัก เราขอบคุณองค์พระเจ้า ให้พระคุณความรักเทลงมา พระวิญญาณรักษาทุกดวงใจ ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเรา ให้พระคุณความรักเทลงมา พระวิญญาณรักษาทุกดวงใจ ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเรา เรามาร้องเพลง ความเปลี่ยนแปลง ด้วยสุดจิต ด้วยสุดใจ สุดกำลัง เรามาเต้นรำ มาร้องรำเป็นเพลงชื่นบาน เพราะเรารัก เราขอบคุณองค์พระเจ้า ให้พระคุณความรักเทลงมา พระวิญญาณรักษาทุกดวงใจ ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเรา ให้พระคุณความรักเทลงมา พระวิญญาณรักษาทุกดวงใจ ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวก ให้พระคุณความรักเทลงมา ให้พระคุณความรักเทลงมา พระวิญญาณรักษาทุกดวงใจ ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเรา ให้พระคุณความรักเทลงมา พระวิญญาณรักษาทุกดวงใจ ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเรา Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Lafkhoer taef-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, nymrcif, nymrcif. Ngaq-anr hawr-eu ngamaf heugar jawr-eu deuq-anr haw-eu navmaqtser-aq Miqyaer-anr haw ma. Aqmeq. Tiqghaq tirghaq haw-eu navmaqtser-aq Miqyaer-anr hawlar kar-euq. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Heugar jawrluf-eu yawqghaq navluf nymrcif tiqjeq maqngeur nar tiqjeq Miqyaer gar mr-eu jeq-anr aqduimaf ya toeqciv mae laer noeqtmq ma arlawr. Teumirnae nymq-mr tiq yamq lafkhoer yawqha navluf nuikar naeqlaf arlawr. Heugar nae nar, saqlaq deuq lavdav-awr nae arlawr, guiqlanq sharlar mae arlawr. Saqlaq deuq heugar aertaq-euq saqlaq yawqghaq navluf tiqpov lavdav naeqlaf arlawr. Guiqlanq sharcaw-eu heu nar, wartiq 11, 12 siq bala-anr arlawr, รักเชียงราย laer heugawr naeq-aer tafler-awr nae, เจ็ดภูเขา laer arpyar daqtaq laf aqyuif aqnyir deuq-aq arlawr, ครอบครัว การศึกษา laer heugar aqduimaf-anr mawrlar-eu lof-aer arlawr, aqyawf ghaq yawf laer saqlaq deuq lar-awr nae guiqlanq sharcaw mae arlawr. Guiqlanq heu shar ghaq-euq ngeur nar, aqyuif aqnyir deuq arlawr, haeqgar-anr รักเชียงราย gharduq aqduimaf khawfni-aq guiqlanq pyeufni, aqduimaf khawfni-aq guiqlanq zani pyur damq taf ma laer heulof-aer aertaq ma arlawr. Teumirnae pyur damq heu nar, wartiq 11, 12 siq bala-anr รักเชียงราย gar zmq-ir-eu gharduq mae arlawr. Teumirnae nymq-mr saqlaq aqyawf ghaq yawf-anr aryamq bif-awr nae arlawr, guiqlanq bishar ma arlawr. Heugar aertaq-euq nar, saqlaq li kan ghaq nar zawqjir-euq gharduq laer arlawr nar, saqlaq lor arjoe nar, การศึกษา paw laer arlawr nar, aqyawf ghaq yawf laer heulof-aer aqyawfmaf lardov lardov-aer heulof sharlar mae arlawr. Teumirnae nymq-mr saqlaq li kan-anr bae aryamq bae tae bif ma arlawr. Aqduimaf arjeq yawfjir gharduq tiqkawv lof guiqlanq sharcaw kar-euq. Baoq heu ngamaf-euq Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ciqmanr jaceuq ma. Guiqlanq zawr duimaf-aer huiqnya. Miqyaer nawr ngamaf tsawrhaqzaq-anr bae ngae, tiq ghaq taef-aer maqngeur-eu, nyiq ghaq aqli aqbur baenaeq laf-awr nae, haeq nymr bi tsovnaeq laf-euq, nymrsanr bi bawlar naeqlaf-euq, yawfjir bi bawlar naeqlaf-euq, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-or, ngamaf-euq tiqjawrluf-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf khoertav yawfjir-anr nae danqbae-awr nae, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu yawfjir pyeufnya ni, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu aqli aqbur pyeufnya ni, ngamaf-euq tiqjawrluf-eu yawqghaq navluf-anr nawr sheuqghae naeqlaf-awr, heutu narhaq luf yawqghaq navluf khoertav Yeqsur tsawrmyanr uqmov guiqlanq bif ma. Miqyaer-or, yawfjir aqma aqda zaq tiqkawv lof-aer nawq-euq lafkhoer cawqcawq taf-eu jeq javnya ni, Yeqsur saflar nawr sheuqghae naeqlaf. Yawfjir aqma aqda zaq yawqghaq navluf nawq-anr sharpov nuima, nawq-anr gaq-eu nuima anrni, Yeqsur saflar nawr aqyawf ghaq-anr aqyawf ngamaf-euq tiqjawrluf yawqghaq navluf teqciv naeq laer shar le. Yawfjir aqma aqda zaq yawqghaq navluf ghoelaf ghoecaer, nawq-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof jav-eu nymrsanr pyeufnya ni, nawq-anr ghoe ma Miqyaer-or. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq shar ma de. Baoq yawshaef khanqsaer huiqdui manrdui dui-eu ngamaf-euq Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq ma. Nawr-aq, yawqjeq navluf siqnya-eu Miqyaer mae. Tsawrganr dawqtawvluf-eu Miqyaer mae. Aqda Miqyaer-or, dzeurlaf ngae, ngaq ha-euq tsawrjeuq tsawrca yawzanr-euq lafkhoer jawrluf-euq ma. Maqsiq nya-eu jeq khoer-aq, ngaq ha gharduq yawzanr mya. Aerkhawf, siqnya-eu jeq myaqlar-euq ngeur nar, ngaq ha gharduq yawshaef byalar-euq mae. Tsawrganr-euq khoertav tsawrganr siqnya-eu jeq-eu taf-aer huiqdzaeq-eu siqnya-eu jeq khoer-aq, nawq-anr siqnya-eu jeq mae laer ngamaf jan ma de. Aqjeq mirnae aer-eu ngeur nar, Miqyaer-or, nawq-anr siqnya-eu jeq-aq, tsawrganr dawqtawvluf-eu dawqpae duqpur mae. Ngaq ha-euq tsawrjeuq-aq, nawq-anr siqnya-eu jeq teq nar, cawv-ir luf mae. Aerkhawf, nawq-anr siqnya-eu jeq myaqlar-eu ngeur nar, ngaq ha-euq tsawrjeuq tsawrca khawf gorlar taef-a. Iqnan Aqkaqzaq sanqbof dzawr sawr-eu gar laejae-eu anrlar luf-eu nga. Heunav maqtser anrlar taef-a siq. Hawr-eu mirtsaq khoertav-euq siqnya-eu jeq dzawr sawr-eu navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-euq dawq dzawr-eu sawr-eu Aqkaqzaq khawf myaqlar luf-eu nga. Teumirnae ngamaf-euq tsawrjeuq povlav parlar taef-a laer jan ma de. Ngamaf-euq tsawrjeuq nawq nae ciqgor naeqlaf-eu gar ngamaf-euq myavnuiv nae yamawr taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq zanrdawq khofdawq-aq, ngaq ha yadzaw yasawr, ngaq ha yacan tae ngae-aq, ngaq ha-anr muir-eu deuq navmaqtser bi ganr dzaeq naeqlaf-eu mae. Nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr dzaw-awr sawr-eu baqdanae, ngaq ha-anr maeqnaeq laf-eu saqlaq deuq navmaqtser bi ganr dzaeq naeqlaf-eu mae. Teumirnae ngamaf nawq-euq dawq-anr baenae zawr noeqpoeq nya. Ngamaf pov duidui-eu, maeqluf-eu, dzaqmawf duidui-eu nawq-euq dawq ma. Mirtsaq khoertav-euq tsawrganr maqaer jircoer ni jav-eu mae. Aerkhawf, tsawrganr-euq khoertav tsawrganr ngamaf tsuvtaeq taq-euq ma. Khoer-aq, nawq-anr siqnya-eu jeq ma laer jan ma, Aqda Miqyaer-or. Teumirnae ngaq ha Aqkaqzaq povlav parlar-eu taef-aer maqngeur. Ngaq ha-euq jawrkhanq jeqha meuq khawf povlav parlar taef-a. Ngaq ha-euq Aqkaqzaq-anr ghoe-awr guiqlanq yoerdov lar taef-a. Miqcmq kawvlawr maqaer, ngaq ha-euq tsawrjeuq tsawrca naeq-aer yajawr pae-eu dawqtawvluf guiqlanq huiqmya laer ya aer taef-a. Aqgeu jeq mirnae aer ngeur nar, guiqlanq-eu dawq ngamaf-euq lafkhoer nae byandov larluf-eu mirnae, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Ngamaf Aqkaqzaq-anr baenae nawq-euq dawq bi larkeuv-awr tiqnan saq-aer tiqnan nawq-euq dawq nuir luf-awr nawq-euq dawq khawq-ir luf-eu mirnae, ngaq ha hageuf ma de. Nuima nanqyuni nawq-euq dawq dzaw-awr sawr-eu gar ngamaf noeqpoeq-awr hageuf ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer nawr ngamaf Aqkaqzaq-euq khoertav jeqgaf jeqka mr gar, Sanqpaq Miqyaer nawr guiqlanq bifnaeq laf-awr nae ngamaf Aqkaqzaq heu Sanqpaq Miqyaer nawq-anr siqnya lar-euq naeq-aer artiv bi gorlar naeqlaf-eu mirnae, Aqda Miqyaer nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Hawr ngaq ha noeqtmq le siq, maeqhu pawdzer Miqyaer nawq-euq zaq pyeuf-awr nae, nawq-anr tanqshar luf-eu lafkhoer, nawq-anr ghoe luf-eu lafkhoer jeqgaf jeqka mrluf-eu tsawrhaq-euq khoertav, Sanqpaq Miqyaer nawr tiq yar bymr bif-awr nae, maeqhu pawdzer Sanqpaq Miqyaer nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni nawr gar mr-a siq laer ngaq ha jan ma. Aqda-or, haeq maeqhu pawdzer nawq nae guiqlanq bif-eu deuq heu daefdzaq lar ngae nawq-anr maqngaer ni, dzeurlaf ngae aqyawfmaf Miqyaer nawq-anr siqnya lar-eu naeq-aer danqbae-awr kuirtof ciq-eu naeq-aer, shaqshaq zanqzanq-aer ya ciq ngae Sanqpaq Miqyaer nawr guiqlanq bif-awr nae gheu tur naeq ngae tiqjawr, Sanqpaq Miqyaer-or, tiqtiv-anr larkeuv ngae nawq-anr maqngaer ni, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr bifkhof damq khof-eu lafkhoer, Miqyaer nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq nya-eu Aqkaqzaq pyeuf-awr nae, Sanqpaq Miqyaer nawq-euq gharduq yadaef daef-eu Aqkaqzaq pyeufni, yawqghaq navluf-eu daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer nawr guiqlanq bifnaeq siq. Hawr-eu Aqda-or, haeq nymr danqbae-awr nae, tiqghaq nav danqbae-awr jeqgaf jeqka mr-eu laer laeqhmq taq-eu tsawrhaq deuq khoertav khawf, Aqda Miqyaer nawq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Sanqpaq Miqyaer nawr ngamaf Aqkaqzaq deuq nae noeqtaq-awr nae noeqtsaev taq-awr nae kuirtof ciq-eu laer jeqgaf jeqka mr-eu laer laeqhmq taq-eu deuq khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer nawr danqbae-awr nae guiqlanq bif-awq. Sanqpaq Miqyaer nawr danqbae-awr nae guiqlanq bifnaeq laf-awq. Hawr-eu maeqhu pawdzer tiqnan sar tiqnan kuirtof ya ciq-awr nae Sanqpaq Miqyaer nawq-anr ghoe-eu lafkhoer, Aqkaqzaq heu jeqgaf jeqka ya mr ngae, Aqda Miqyaer nawq nae guiqlanq bifnaeq laf-euq gar maqngaer ni, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr bifkhof damq khof-eu siqnya-awr, maeqhu bawdzer tiqnan saq-aer tiqnan kuirtof ciq ngae, tiqnan saq-aer tiqnan Sanqpaq Miqyaer nawq-euq guiqlanq bikeuv siq. Aqda-or, nawq-anr tanqshar ma. Maeqhu bawdzer aqkaqzaq heu haeq tiqnan saq-aer tiqnan nawq-euq garma-anr can-awr nae, nawq-euq zaq pyeuf-eu lafkhoer jeqgaf jeqka mrluf-eu yawqghaq navluf khoertav tiqnan saq-aer tiqnan bihuiq bimanr lar lawq. Jeqgaf jeqka mr-eu lafkhoer haeq, kavfae yar mr-awr nae kavfae gaf-eu deuq maqaer, lo lafkhoer lo jeqgaf gaf-eu deuq maqaer, mirtsaq-euq navtiq-aer mae mirtsaq zeur zeur jeqgaf gaf-eu deuq maqaer, yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer nawq-euq guiqlanq bikeuv luf-eu mirnae nawq-euq guiqlanq jaceuq ma. Hawr-eu maeqhu pawdzer nawq-euq guiqlanq parbi siq. Miqyaer nawq-euq zaq pyeuf-awr nae mrza-eu jeq keuvle-eu jeq Sanqpaq Miqyaer nawq-anr bifkhof-awr, maeqhu pawdzer danqpar bae-ir ngae khawf Sanqpaq Miqyaer nawq-euq guiqlanq bikeuv siq. Teumirnae nawq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Hawr-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-euq gar mrzaq pyeuf-awr nae, Miqyaer nawq-euq ghaqzaq khaer pyeuf-awr nae, saflar pawdzer jeqgaf gaqluf-eu deuq, saflar pawdzer maeqnaeq tsovnaeq luf-eu deuq, saflar pawdzer zir damq-awr nae mrluf-eu deuq-anr keuvni, Sanqpaq Miqyaer nawq-euq guiqlanq bifnaeq siq. Maeqhu pawdzer tsawrjeuq tsawrca heu, Aqda Miqyaer nawr jawrgar sheuq-awr ghoflar nyani, yawqghaq navluf-eu daefzir heu tiqdzer dzaq-anr nae, Miqyaer nawq-euq mirkhanq huiqlar manrlarni mrni, jeqgaf jeqka yamr yawqdzer dzaq-anr navluf Sanqpaq Miqyaer nawq-euq guiqlanq bif-awr, maeqhu pawdzer nawr guiqlanq par bifnaeq siq. Maeqhu pawdzer nawr guiqlanq par bifnaeq laf siq. Maeqhu pawdzer nawr guiqlanq par bifnaeq siq. Teumirnae yawqghaq navluf-eu jeqgaf jeqka-anr Aqda Miqyaer nawr uvlanr-awr, Aqda Miqyaer nawr guiqlanq bif-eu yawqghaq navluf-eu daefzir-anr bisiq lar naeqlaf-awr, yawqghaq navluf Aqda Miqyaer nawq nae bifnaeq laf-eu mir-a laer aer ngae tiqjawr par bymr dav naeq siq. Yawqghaq navluf-eu jeqgaf jeqka-anr bae Aqda Miqyaer nawr guiqlanq bif-awr, nawr bosav naeq lawr. Nawq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Nawq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Sanqpaq Miqyaer nawr-aq guiqlanq bif-eu ghaq pyeuf-awr nae, yawqjeq navluf-eu yawsanr pyeuf mae. Teumirnae mrcif ngamaf yawqghaq navluf aqkaqzaq heu jeqgaf jeqka mrluf-eu yawqdzer dzaq-anr navluf Sanqpaq Miqyaer nawq-euq guiqlanq bikeuv-awr, maeqhu pawdzer guiqlanq za-euq lof-aer Sanqpaq Miqyaer nawq-anr guiqlanq jaceuq, guiqlanq za-euq lof-aer Sanqpaq Miqyaer nawq-euq mirkhanq gharduq bif-awr damq ni, yawqghaq navluf-eu daefzir-eu khoertav Sanqpaq Miqyaer nawq-euq guiqlanq bikeuv siq. Jeqgaf jeqka mrluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khoertav nawq-euq guiqlanq bikeuv lawr. Nawq-euq guiqlanq bikeuv lawr. Nawq-euq guiqlanq bikeuv siq. Maeqhu pawdzer nawr guiqlanq bif siq. Nawq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Mq khoertav nawr nuikhanr shir-eu jeq byan-eu lof-aer, mrciq jawrduq heu tsanr-anr khawf, nawr nuikhanr shir-eu jeq bibyan le lawr. Ngamaf nawq-euq guiqlanq-anr hageuf ma. Aqda Miqyaer-or, Sanqpaq Yeqsur-or, Yawshawr Saflar-or, hae, Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Ngar nawq-anr ghoe-awr nae khaqlo heu-eu khoertav ngaq-euq Kalizaq mur gawr davlef ma. Shir-eu mirkhanq lar-or, Kalizaq armur heu-anr maqghaqler-a laer nawr dawq bif-eu khoer-aq, iqnan ngamaf sharnoeq hawngae, Beqtuvluv-anr aer-eu taef-aer maqngeur-eu, ngamaf Aqkaqzaq-anr khawf aerluf-eu nga. Mrcif heugar jawr-eu deuq khawf aerluf-eu nga. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq-euq khoertav aqjeq janrler-euq la laer narhaq gar ya aer-eu nar, yawqjeq yawq mrle-eu maqngeur-a. Kalizaq mur gawrle-eu mae. Aqyawf jan-eu tsawrhaq ghoe nae gawrluf-eu mae. Haeqnymr khawf gawrluf-eu mae. Or, Yawshawr Saflar zafle-awr, Beqdeqgawrdeq-euq yawbui-euq lafkhoer Yawshawr Saflar zafle-awr, Miqyaer-euq dawq zagaq-awr hageuf ngae, aqyawf ha jawr-eu mirkhanq-anr yawqha ghof-ir-awr nae, Yawshawr Saflar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu garkawv awqgaq-ir luf ngae, aqdir awqmeuq-anr nae Kalizaq armur laer baedov-awr, Kalizaq armur laer kurdov-eu mae. Teumirnae haeq iqnan ngamaf haegar, ngamaf-euq Aqkaqzaq-euq ghanrcae nae, Aqkaq-eu zaq Miqyaer gar mr-eu deuq-euq ghanrcae nae maqaer, Kalizaq geufluf-eu deuq-euq ghanrcae nae maqaer, aqyuif aqtsu deuq-eu lafkhoer nae maqaer, or, muiq-eu shawr-eu miqshuif pyeuf-eu Kalizaq murmur nyani, nawq-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae, Kalizaq mur huiqlar manrlarni, or, Sanqpaq Yeqsur, nawr Kalizaq mur gawr-eu ma, nawq-anr jan-eu tsawrhaq-anr ghoe-awr gawr ma laer aer-eu khoer, ngamaf-euq Aqkaqzaq-anr ghoe-awr nae nawq-euq Kalizaq armur gawrluf-eu mae. Kalizaq armur heu-aq, Miqyaer-euq dawq bi gaq-ir-eu gharduq, Miqyaer-euq gar mr-eu gharduq, kakhof-eu jeq biza-eu gharduq, Miqyaer Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq bisiq nya larni-eu gharduq, Kalizaq armur mur-awr, armaf armur gmle-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae nawq-euq gar bihuiq ir-awr, nawq-euq dawq bigaq ir-awr, Aqkaqzaq maqaer, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf kakhof-eu jeq biza ni, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bimaeq-eu gharduq, nawr Kalizaq armur kawrle-euq mae. Teumirnae Kalizaq armur-anr maq lavtsoeq nya. Aqjeq mirnae aernar, Kalizaq armur-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq pyeuf-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-aq lavtsoeq lar-euq yawqjeq navluf-anr ghaqler-eu mae. Teumirnae Kalizaq armur maqzif-eu deuq ziflarni, Kalizaq armur maqhuiq-eu deuq huiqlarni, Kalizaq armur maqshawr-eu deuq shawrlarni, Sanqpaq Yeqsur nawq-euq shiq nae mrshawr-eu gar ngaq ha ghoe-awr nae, nawq-euq yawshaef khanqsaer dov-eu Kalizaq armur murnya-awr, Kalizaq armur pyeuf nyani, mrcif guiqlanq shar-eu dawq-anr ghoe-awr nae maqaer, Sanqpaq Yeqsur nawr Kalizaq armur gawr-eu gar ngaq ha jan-awr nae maqaer, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, Kalizaq armur nymq paq-aer murnya ni, yawshawr saflar nymq paq-aer sheuqghae-awr bosav naeqlaf lawr laer, Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Tiqjeq maqdzawr maqjav minav-aer daefluf-eu ngaq ha mirtsaq tsawrhaqzaq-anr bae-euq yawshawr pyeuf-eu Aqda Miqyaer-or, Aqda nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawr-aq mq hawr-eu mir maqjav le minav-aer daefluf-eu lof-aer, iqnan khawf daef-awr aqkar keuvni daefluf-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqda Miqyaer-or, hae iqnan ngamaf nawq-euq zaq pyeuf-awr, nawq-euq gar mr zaq, nawq-euq zaqkhav pyeuf-eu tsawrhaq deuq, iqnan nawq-euq maeqshi lar-awr nae nawq-anr dawqtsaf dawqjawr heulof-aer mrlar ma. Ngamaf nae dawqtsaf dawqjawr mrlar-euq dawq heudeuq-anr, Aqda Miqyaer nawr narhaq naeqlaf-awq. Nawr khageuf naeqlaf-awq. Iqnan ngaq ha nawq-anr heulof-aer tanqshar lar ma. Aqda Miqyaer-or, mirkhanq-anr dzoeqdzaq mrluf-eu tsawrhaq deuq, iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daefluf ngae, ghawqmya ghaq yawqha-euq nuinoeq hawr-eu yawqha-euq nuikhanr geuf-awr nae, shaqdaq nae uvlanr taq-eu, shaqdaq nae paftawf taq-awr nae nuima huiqluf mae. Aqda Miqyaer-or, haeq tiqgar shar-aer tiqgar guirdeuv-eu jeq myaqlar, mirluv luv-eu jeq myaqlar, cawv ir-eu artiv-euq lafkhoer ngamaf jawrluf ma. Aerkhawf, iqnan daefluf Aqda Miqyaer nawq-euq maeqshi lar-awr nae nawr dawqtsaf dawqjawr mrluf ngae, ngamaf taq-euq mirkhanq lafkhoer jawrluf-eu dzoeqdzaq mr-eu sanqpaq deuq-anr, Aqda Miqyaer nawq-euq lafnoer nae toeqciv naeq-awr, nawq-euq yawshawr saflar-euq lafnoer toeqciv naeq-awr nae, yawqghaq yawqnavluf nuima nanqyuq ni taq-awr, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer aqlaf tsaf taeq-awr nae, maeqhu paw mirkhanq-eu dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, yawmuiq paq-aer dzoeqdzaq yawmuiq mr-awr, mirkhanq zaq-anr gaq-eu nuima anr anr-aer yawdaef daefnya ni, mirkhanq-eu dzoeqdzaq mrluf-eu, taq-euq mirkhanq-anr jawrluf-eu aqyuif aqtsu deuq-anr, nawr jawr nae dawq ngaeqghae naeqlawr. Nawr sheuqghae naeqlawr. Nawr bosav naeqlawr. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq yawshawr-euq yawsanr aqyawfmaf-euq lafkhoer jawr nae, aqyawfmaf-euq nuima-anr maqtoeqciv naeq nar, aqyawfmaf-euq nuima huiq-eu manr-eu khoerjeq-eu baqdanae mirkhanq ya cawv ir mae. Maqshar-eu mirkhanq ya pyeuflar mae. Teumirnae yawqghaq yawqnavluf, mirkhanq-eu sanqpaq dzoeqdzaq mr gar nae taf-awr, aqyawf-euq lafov nae dzoeqdzaq mrluf-eu tsawrhaq deuq yawqghaq yawqnavluf khoertav, nawq-euq yawshawr-euq yawsanr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Heu taef-aer maqngeur. Ngamaf mirkhanq-eu zaqdeuq khawf, yawqha-euq gardzaq garkawv yawqha jav-awr, yawqha-euq gar yawqha mrluf-eu tsawrhaq deuq khawf jawrluf mae. Aqda Miqyaer-or, teumirnae yawqha-euq gar yawqha mrluf-eu tsawrhaq deuq jawr-eu khawf, mirkhanq-eu dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq deuq nae uvlanr-euq taef-aer maqngeur. Nawr uvlanr-eu uqmov yawmuiq paq-aer jawr nae, yawqghaq navluf dzoeqdzaq yawmuiq mrnya gharduq, nawr jawr nae cawba naeqlaf-awq. Nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf-awq. Kharya mr-eu jeq dawqtawvluf, nawq-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer aertaq-euq lof-aer, sanqpaq geuf-eu tsawrhaq deuq maqaer, mirkhanq-anr uvlanr-eu tsawrhaq deuq maqaer, yawqha-euq gar mrluf-eu tsawrhaq deuq maqaer, yawqghaq yawqnavluf shiqshaq jir-anr taf-eu gar mr-eu ma laer maqngeur. Daefluf-eu Aqda Miqyaer nawq-euq gar mr-eu ma laer noeqtsov taq-awr nae, mirkhanq dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq deuq-anr nae danqbae-awr, iqnan mirkhanq-eu zaqdeuq, yawqha-euq gar yawqha mrluf tsawrhaq deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr noeqmawr-awr mrnya sharnya ni Aqda Miqyaer-or, nawr jawr nae cawba le naeqlaf. Nawr jawr nae cawba naeqlaf. Ngamaf nae dawqtsaf dawqjawr nawq-euq maeqshi mrlar-euq dawqtawvluf nawq-euq maeqshi yawshaw jeq bipyeuf lawq laer Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-anr Aqda anaeq-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Baoq huiqdui dui ngamaf Aqda Miqyaer-eu nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawr-aq baoq huiq Miqyaer mae laer ngamaf siqnya ma. Nawr-aq mqmir dawqtawvluf-anr bae-awr, mqmir-euq khoertav yadaef yajawr ni, boeqboeq luvluv yawqjeq yawqnavluf bae-euq uqtaf, khoer-euq lafkhoer nawr zawr paq-aer gaq-eu nawq-eu arghaer arnaq-anr dur-eu ngamaf tsawrhaqzaq-anr khawf baenaeq laf-awr nae, ngaq ha-anr bae taef-aer maqngeur, bosav-awr bosav taef-aer maqngeur, bibuq-ir naeqlaf-euq Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Or, Aqda Miqyaer-or, teulof durni, iqnan mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrjeuq tsawrca heu-aq, Aqda nawr bae ngae-aq tiqjeuq tiqca taef mae. Aerkhawf, nawq-eu aerdawq maqnarhaq-aer ngaq ha nuima ghanr-eu baqdanae tsawrjeuq tsawrca ghawqmyani beugar lar-awr, dawq ngaeq-eu maqdur, daefjeq daefkawv maqdur-eu ghawqmya jeq ghawqmya ca mirtsaq heumir lafkhoer jawr-eu mae. Aerkhawf, aqjox beugar lawr khawf, aqjeq aqjox pyeuf lawr khawf, daefjeq daefkawv maqdur lawr khawf, Aqda Miqyaer-or, nawr ngamaf tsawrhaqzaq bae ngae, Aqda Miqyaer-euq gar bimr-awr, Aqda Miqyaer-euq yawsanr saer bidov lar-awr, Aqda Miqyaer-anr uqduq bitanq-eu gharduq laer noeqtmq taq-awr nae bae-euq mae. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, iqnan mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrjeuq tsawrca maqdur ler-eu, dawq ngaeq-eu maqdur ler-eu, daefjeq daefkawv maqdur ler-eu tsawrhaqzaq dawqtawvluf khoertav, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca-anr ghoe-awr, jan-eu tsawrhaq-anr ghoe-awr, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrjeuq tsawrca maqdur ler-eu ghawqmyani jawrluf gar, maqjan-eu tsawrhaq-anr jan-anr ni, Or, Aqda Miqyaer-or, jan-eu tsawrhaq-anr ghoe-awr, Aqda Miqyaer muiq-eu sawr saflar yawshawr nawr gar mr naeqlaf. Or, Aqda Miqyaer-or, tsawrjeuq tsawrca mirtsaq heumir lafkhoer jawr-eu ngamaf, daefjeq daefkawv maqdur ler-aer, dawq ngaeq-eu maqdur ler-eu, tsawrjeuq tsawrca maqdur ler-eu khawf, jan-eu lafkhoer lawnmr-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr taef-aer jan-eu tiqjeq taef pyeuf-eu ma. Or, Aqda Miqyaer-or, teumirnae nawq guiqlanq-anr jaceuq ma de. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq, daefluf-eu baoq huiq-eu kakhof nya-eu Miqyaer nga laer, nawq-euq jan-eu tsawrjeuq tsawrca-anr ghoe-awr nae, Aqda Miqyaer nawr mqdzer mirdzer keuvni, nawq-euq ghoer-eu gaq jeq, nawq-euq nuijan, nawq-euq kakhof-eu jeq, yawqjeq yawqnavluf, Aqda Miqyaer nawr bi gaq doe-ir lawq laer, or, nawq-anr tanqshar ma de. Teulof durni Aqda Miqyaer-or, nymrcif jawrduq-eu tsanr jawrluf-eu deuq khawf, ngamaf aqkaq tsawrjeuq taef-aer maqngeur-a. Tsawrjeuq tsawrca ghawqmyani keuq-eu mae. Teumirnae tsawrjeuq tsawrca ghawqmyani ghae-eu lafkhoer, muiq-eu sawr saflar yawshawr nawr nymrcif gar mrle naeqlaf. Aqsurghaq aqjeq baqdanae noeqtmq nae oe-euq gar, aqyawfmaf noeqtmq jeq-awr za-awr nae of keuv-aer nya nae keuvni, Aqda Miqyaer-or, muiq-eu sawr saflar yawshawr nawr nymrcif gar mr naeqlaf de. Nymrcif gar mr naeqlaf. Nawr-aq, Ermaqnoeqlar mae. Nawr ngamaf nae jawrle dzeur-eu mae. Nawr jawr-eu garkawv tsawrjeuq-aer tar yawqghaq navluf-anr bisiq bimawr lawr. Yawqghaq yawqnavluf Aqda Miqyaer nawq nae laeqhmq lavsav taq-eu jawrduq-anr laqkhaq caer tani larkeuv nyani gharduq-awq jan-eu deuq-anr ghoe-awr nae nawr gar mr naeqlaf laer, dawqtawvluf-anr gaq-awr nae kakhof ler Yeqsur Kali tsawrmyanr mawf-eu guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Haleluya! Haleluya! Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer, nawq-eu tsawrmyanr yawzeu baw ma de. Nawq-anr nuima ghawrmawr saflar nae uqduq tanq ma. Nawr-aq jaceuq geur-eu Miqyaer pyeuf-awr, nawr-aq ciqhuiq ciqmanr geur-eu Miqyaer pyeufmae. Iqnan nymrcif ngamaf tiqghaq tiqgar jawr-awr jawrduq jawryar maqdur ler, tiqghaq tiqmirkhanq tiqghaq tiqgar kaqgar yajawr lawr, tiqghaq tiqcoer yajawr lawr khawfni, nymrcif ngamaf gar tiqgar taer uiqler-awr nae, ngamaf oe uiq taq-eu heu-aq, ngamaf-euq nuikhanr, ngamaf-euq nuinoeq nuilov, ngamaf-euq nuinoeq nuidur geuf-eu hawr nae, lavbyawq lavmuiq le-eu gharduq oe-eu maqngeur. Ngamaf tiqghaq tiqgar jawr-awr, tiqghaq tirghaq maqsiq nya lawr khawfni, nymrcif jawrduq paerjanr janr nawr yurdzoer naeqlaf-awr nae iqnan jawrduq jawryar pav-awr jawrduq jawryar beugar lawr khawfni, jan-eu nuima-eu siq, nuijan tiqjeq taer tsaq-awr nae iqnan ngamaf jawrduq paercanr canr uiqler taq-awr, Aqda Miqyaer nawq-eu maeqshi yawzeu baw lafkhoer nawq-anr car-awr nae jaceuq luf ma de. guiqlanq yawdoer ma-aer huiqnya Aqda Miqyaer-or. Nymrcif gar lar uiqtaq-euq huiqyaq nyir yaq yawqghaq navluf khoertav, Aqda Miqyaer nawq lafkhoer nae oe-euq nuisar of laqkhaq caer guiqlanq yawdzanr yawqghaq navluf khoertav bi ya lawr. Tiqghaq ghaq nav-euq nuima lafkhoer narluf gawrluf-eu maqpuq ir nya-eu jeq-anr paftawf taq-eu javlawr ngeur nar, Aqda Miqyaer nawq baoq-ni tiqjeq naeq laer bi taqler lawr. Haleluya. Nawr-aq nargawr lavsav taqnya Miqyaer mae. Aqda Miqyaer-or, nymrcif gar lar uiqtaq-awr nae nawq-euq car jaceuq lar ghaq ngamaf nargawr lavsav lar-euq tae maqngeur. Nawr-aq huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer pyeuf-euq gar, nawr-aq cawba naeq nya-eu Miqyaer, nawr-aq dzanrnaeq nya-eu Miqyaer, nawr-aq mrnaeq nya-eu bifnaeq nya-eu Miqyaer pyeuf-euq garkawv iqnan nawq-anr ciqhuiq ciqmanr lar le. Aqda Miqyaer-or, nymrcif aryamq lafkhoer-aq laer shar mawf nya de Aqda Miqyaer-or. Iqnan yaerdawq khawqnymr bae tafle-awr nae, keuka paw tafle-awr nae, aqnymr cif lof-aer nawq-anr carcar-aer maqshir tiqyir mqmaq maqbyav yarzir mirkhanq toeni bi gaq ir nyani-eu gharduq muiqdui dui-eu keurloq mya de Aqda Miqyaer-or. Nawq-anr laeqhmq lavsav nya mae laer jan ma. Heu taef maqghaq ni Aqda Miqyaer-or, iqnan yaerdawq khawqnymr bae keur yawmuiq zaq nyani gharduq bifnaeq nya-eu dawqnaeq nya-eu narhaq paw nae sawdaeq cawtaev mrnya-eu Aqkaqyaq ghanrcae nae bawleq smrmuiq muiq-eu dovlar-eu loq mae. Teubaqda mirnae Aqda Miqyaer-or, iqnan heugar Aqkaqyaq ghanrcae bawleq le-awr nae smrmuiq muiqluf-eu yawqghaq navluf nuima nawr toeqciv naeq sher. Aqyawfmaf nuima nawr toeqciv naeq sher. Aqyawfmaf nuima nawr toeqciv naeq ngae tiqjawr aqyawfmaf maqjawr tae nyani, nawq-euq mirkhanq gharduq aqyawfmaf lafkhoer anrluf-eu pyurshuir pyurtsaer deuq zmq nyani, nawr aqyawfmaf-anr hawshar gaq naeq-awq. Guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer-or, iqnan ngaq ha Miqdiya paw tafle-awr nae keur yawmuiq zaq-anr nae taef maqghaq siq. Gar mrzaq nuima pi-awr Aqda Miqyaer nawq-anr gaq-eu lafkhoer sarjax yif-awr nae mrzaq deuq dovlar nyani khawfni loq mae. Aqda Miqyaer-or, heu taef ni maqghaq ni, gar mrzaq taef-aer jawr nae keur yawmuiq taef jav nae taef maqghaq siq. Or, khoergar nae tafle-awr nae nyaeftaeq nya-eu, khoergar nae tafle-awr nae tserpav birpav-awr, aqjox-aer ya nyaeftaeq-awr aqjox-aer ya mr ya shar-eu ghae loq-a siq. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, nawq maeqshi haeq laer shar mawf mya. Iqnan Miqdiya gar nae tafle-awr nae mrpaq sharpaq-aer ghae jeq, dzawrlanq paq-aer ghae jeq, Aqda Miqyaer nawq lafkhoer nae oe yasiq nuiganr, yaerdawq khawqnymr gar tiq ghaq-awr nae ardanqbae nae 30 ghaq 60 ghaq 100 byan-eu ghaq keuvni dovlarni nawq-anr laeqhmq naeqlaf gar jan ma de. Haleluya. Guiqlanq huiqmya Aqda Miqyaer-or, heumya taef meuq ngeurni, iqnan Miqdiya paw nae tafle-awr nae aqjeq mirnae aernar, dawqcar bofluf-eu tsawrhaq bofmawf-eu gar nae aryamq maqjav-eu laq. Dawqcar car-awr nawq-anr jaceuq-eu, shawrjaev ni ghae nuima nae nawq-anr jaceuq nyani, iqnan dawqcar bof yaq maqaer, dawqcar car-awr jaceuq-eu sheuqghae ghaq maqaer, duirwuq paw tafler nae diq ghaq maqaer, keur paw tafler nae nyaeftaeq-eu ghaq maqaer, arbar paw tafler nae YouTube tav beudav-awr, or, haleluya, byaqbyaq uir navmaqtser coer-eu muiqdui dui-eu nawq-euq dawqkawq deuq, ngaq mirkhanq shiq mirkaq bae jawrluf-eu Aqkaqyaq gharduq taef maqngeur. Tsawrjeuq yawqjeuq nav mqdzer mirdzer jawrluf-eu yawqghaq navluf-anr gaqkeuv nyani keuvni, nawr laeqhmq naeqlaf, nawr sheuqghae naeqlaf. Nymrcif naqli arlav yawf nae baw yawshaef khanqsaer dawqtawvluf Aqda Miqyaer nawq-anr aqlaf lafkhoer aqkhof naeqlaf ma. Nawr-aq jaceuq geur-eu Miqyaer pyeuf ma-aer laer, ngaq ha yawdui ma geufmawf nae shar shar dawqtawvluf, kakhof aqyawfmaf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghae-awr uqduq tanqgeur shaq ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Saqlaq aqyawfmaf-anr bae lafkhawf taev naeq kar-eu arlawr, yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawr. Heugar nae nar aqduimaf uqshoe aer-eu lof-aer arlawr, pyurdamq taf ma laer aer-eu lof-aer aqyuif aqnyir deuq arlawr, aqduimaf heujeq aqnymr pyurdamq uvlar kar-eu arlawr, aqduimaf noeqtsaev-eu lof-aer pyur heudeuq nar ba รักเชียงราย gharduq aqduimaf zmq ma laer aertaq-euq ma arlawr. Arpyar nar pyurdamq tafluf ngae aqduimaf dawqcar tiqbymr carlar ma arlawr. Yahweh Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae, nawr khoertav yawshaef javnaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr, nawr jawr paw ciqpyawr le-awr, nawq-anr nuisar-eu jeq bifnaeq luf. Shalom, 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 shalom. Yahweh Miqyaer, ngar guiqlanq bif-awr, ngaq-anr hawpir naeqlaf. Yahweh Miqyaer-awr, nawr myavpyawr nae, ngar khoertav yawshaef javnaeq-awr, ngaq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf. Yahweh Miqyaer-awr, nawr myavpyawr, ngar jawr paw ciqpyawr le-awr, ngaq-anr nuisar-eu jeq bifnaeq laf. Aqmeq, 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 aqmeq. Shalom, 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 shalom. Nymq-mr pyurdaq-eu gharduq saqlaq lor arbyaev tiqpov lavdav-awr nae guiqlanq shar naeqlaf arlawq. Saqlaq lor arbyaev lawq. Tiqpov guiqlanq shar ma. Mq khawr-eu mir bae-awr nae, ngamaf tsawrhaqzaq-anr bae-euq Baoq yawshaef khanqsaer huiqdui dui-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Iqnan yawma-aer muiq-eu aqmir tiq mir pyeuf-eu nawq-anr carcar-aer jaceuq luf-eu ma. Ngamaf tiqgar tiqghaq jawr-eu Kalizaq deuq uiqle bymr le-awr nae, nawq-euq tsawrmyanr-anr ciqhuiq ciqmanr luf-eu ma. Khoertav hae, iqnan heugar uiqle bymr le-euq deuq nae nawq-anr damq-eu pyur heu nawr khageuf naeqlaf yawq. Aqyuif aqtsu geuf-awr nae-euq gar mrluf deuq, pyur heudeuq-anr nyaeftaeq-awr nae, nawq mirkhanq huiq-ir mawr-ir-eu gharduq, pyur-eu yawmuiq paq-aer-euq zmq ghae bir ghae nya-eu gharduq, iqnan nawr pyur heudeuq-anr khageuf naeqlaf siq. Nawq-euq mirkhanq huiq-ir mawr-ir-eu laer mrhuiq mrmanr luf-eu aqyuif aqtsu yawqghaq yawqnavluf, nuima gu-eu lafkhoer, nuima ghawqsiq taf-eu lafkhoer, tiqkawv lof-aer gar mr ghae nyani-euq gharduq, yawqghaq yawqnav khoertav jawr nae nawr ghawqshaq gaq nae cawba naeqlawr laer, ngamaf-anr gaq nae kakhof naeqlaf-euq Yaqmar Yeqsur tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar-eu ma. Heugar nae nar saqlaq lof-aer jeq-anr bae aryamq bif ma arlawr, saqlaq lof-aer bif-anr guiqlanq huiqma arlawr, pyur daq gharduq guiqlanq shar naeqlaf-euq arlawr, gar nar saqlaq lof bae aryamq bif ma arlawr. Haleluya! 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 Laqkhaq caer ma laq? Miqyaer-anr noeqtmq-awq. Miqyaer-aq yawmuiq mae. Yawqjawr navluf Miqyaer-aq yawmuiq mae. Yawqjawr navluf Miqyaer-aq yawmuiq mae. Haleluya! Aqmeq. Haleluya! Aqlaf baflaf-a 10 ghaq byan-eu jeq nga. Ok. Jaceuq-eu tif laer aernar armar laf bafdir de. Jaceuq-eu tif. Nar jaceuq-eu nyiq nar arcar laf, jaceuq-eu nyiq. Nar jaceuq-eu smr nar nyiq lavluf. Nar jaceuq-eu oeq nar lafkhawv taev. Nar jaceuq-eu ngaq nar aqcawq-anr maqdur ni yawqha yawqha tiqpov janr de. Danlar ma laq, danlar ma laq? Can you take video for this? Ok. Danlar ma laq? Video bi tawq taq le de. Nar aqsur-aq maqjanr nya nga laer gargar nyae bi nyae lar-eu beu. Haleluya! Jaceuq-eu tif, jaceuq-eu smr. Ngaer nga de. Ok, armaf armaf. Jaceuq-eu tif, jaceuq-eu nyiq. Hawde aqsur-aq, yuf yuf ngeur-eu jeq nga yuf yaq maqkeuv lar siq lawr. Ok, armaf armaf. Jaceuq-eu tif, jaceuq-eu nyiq, jaceuq-eu smr, jaceuq-eu oeq, jaceuq-eu tif, jaceuq-eu nyiq, jaceuq-eu oeq, jaceuq-eu smr, jaceuq-eu tif, jaceuq-eu nyiq, jaceuq-eu smr, jaceuq-eu oeq, jaceuq-eu ngaq. Teu hmq par muiqdzaeq nga hawr nae. Haleluya! Khoerjeq mrjeq, Miqyaer-euq tsawrmyanr ghawqmya myanr jav gar nae, tiqmyanr-euq garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui dzawgeuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq shar maeqnaeq laf ngae, ardanq bae-eu dawq, mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr laer shar maeqnaeq laf. Teudawq taef-aer aer haw ma tiq nyiq smr. Mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Aqmeq. Tiqpov siq. Mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Tsawrmyanr laer aer-eu heudawq-aq, muiqdui shawr duidui-eu, poeq duidui-eu dawq pyeuf-a. Teumirnae tsawrmyanr laer aer ngae, arlawq, Miqyaer-euq tsawrmyanr ghawqmya jeq jav, tsawrmyanr yawmuiq, baoq anr-eu tsawrmyanr, jan ngae, aqyawf-euq tsawrmyanr khar muiq-eu lof-aer aqdui-anr muiqnaeq laf nya-eu, aqdui-euq gharduq baoq pyeufnaeq laf nya-eu. Teumirnae, mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr laer aer ngae, nawq-euq tsawrmyanr bighoe lawr, nawq-euq tsawrmyanr bijan lawr, nawq-euq tsawrmyanr dawqpae bitaq lawr, nawq-euq tsawrmyanr bicaev zaf lar lawr, nawq-euq tsawrmyanr teu baoq bisiq nya lar lawr, nawq-euq tsawrmyanr-euq baoq bimawr lawr laer aermawf-eu jeq pyeuf-a. Aqmeq. Nar arsaq saq-aer gar uvlanr-eu jeq, Miqyaer uvlanr le ngae, Miqyaer-euq baoq yamawr-a. Nar Miqyaer uvlanr le ngae-aq, aqgeu myanr nae shar nar, khoermyanr nae uvlanr le-awr, khoermyanr-euq baoq yamawr, khoermyanr-euq baoq baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu mae. Aqmeq. Teumirnae mrcif janr nya. Yahweh Rapha laer sher. Khoerjeq taq-aer dawq nar, Yahweh Rapha laer aer sher. Aqkaq dawq arcuiv narhaq muiqdzaeq mya arlawq. Yahweh Rapha, Yapara laer maqngeur de. Aerkhawf arcuiv durler-a laer uqshoe saqlaqma burtir toeqmaeq naeqlaf mae lawr. Aqmeq. Yapara navmaqtser baoq anr-eu tsawrmyanr mae. Jan nar za-eu, jan nar yamawr-eu, jan nar Miqyaer yawshaef khanqsaer yamawr-eu. Teumirnae mrcif-aq, Yahweh Rapha tsawrmyanr heumyanr siqnya-awr nae, Yahweh Rapha, Yahweh Rapha aernar, nargawr lavsav taqnaeq laf-eu Miqyaer laer aermawf-a. Yahweh Rapha, nargawr lavsav taqnaeq laf-eu Miqyaer aer sher. Aqjeq laer? Aqjeq laer? Nawr jan ma laq? Mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Yahweh Rapha Miqyaer mae, nargawr lavsav taq-eu Miqyaer mae laer bi jan nya naeqlaf, bi ghoe nya naeqlaf, bi tsaev zaqlar nya naeqlaf, nawq-euq tsawrmyanr-euq baoq bimawr naeqlaf. Nuima lafkhoer noeqtmq-awr nae, maqsiq uqshoe jaceuq ngae nae, Miqyaer ghawqmya ghaq-anr toeqciv mae laer ngar jan nya. Nar, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu naeq-aer, Miqyaer-euq dawq-anr jan-eu naeq-aer, Miqyaer-euq tsawrmyanr heumyanr nawq-euq daefzir lafkhoer baoq pyeuf-awr nae, aqyawf baoq khoer nae nawq-anr toeqciv naeqlaf taef-a. Daef jan-eu lafkhoer hageuf-awq, jan-eu lafkhoer hageuf ma aer sher. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 102 deuvzaq 20 tiqkawv lof-aer gui ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer aqyawf-euq dawq khaerghae-awr nae, aqyawfmaf-anr lavsav taqnaeq-awr, aqyawfmaf yacawv ir-eu gar nae bibuq ir-eu mae. Taq-aer dawq, พระองค์ทรงใช้พระวจนะของพระองค์ไปรักษาเขาทั้งหลาย และทรงช่วยกู้เขาจากหลุมมรณา Miqyaer-euq dawq-aq baoq anr mae. Aqmeq. Baoq arnavni anr nga laer aernar, mqmir nanrma bala boeqboeq luvluv dawqtawvluf Miqyaer-euq dawq nae bae-euq mae. Miqyaer-euq dawq baoq arnav anr nga laer aernar, maqjav-eu jeq bijav lar-euq mae. Maqmuiq-eu jeq bimuiq-ar nya-eu mae. Nargawr lavsav taqnya-eu mae. Haleluya! Miqyaer-euq dawq haegar toeqmaeq navlaf-aq, Miqyaer-euq dawq baoq arnavni anrlar laer nar, tiq, Miqyaer-euq dawq-aq nargawr lavsav taqnaeq laf nya-eu mae. Nyiq, Miqyaer nawq-anr bibuq ir naeqlaf nya-eu mae. Miqyaer-euq dawq-aq laer sher, ngaq-anr lavsav taqnaeq laf nya-eu mae. Ngar jan ma. Mrciq Miqyaer-euq dawq nae ngaq-anr lavsav taqnaeq laf nya mae. Haleluya! Teumirnae mrciq Miqyaer-euq dawq yagaq-eu naeq-aer, Miqyaer-euq dawq-anr jan-eu naeq-aer, Miqyaer-euq baoq hageuf-awq. Nargawr taqler-eu jeq hageuf-awq. Miqyaer nawq-anr toeqciv mawf mae. Miqyaer nawq-anr bi taqler mawf mae. Nar, nawr noeq ngae maqdov-eu zanqler taq-awr jawr-eu, kuv-anr bi kaf tawf taq-awr nae jawr-eu lof-aer, bi kaf taq-awr nae jawr-eu lof-aer, arcavni bi paf taq-awr nae jawr-eu lof-aer, dur nar, Miqyaer-euq dawq-aq nawq-anr puirpyaeq naeqlaf mae. Aqmeq. Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 32 lafkhoer-a, nawr yawtsaq yawdawr siqnya ngae, Miqyaer-euq dawq-anr siqnya ngae, Miqyaer-euq dawq yawtsaq yawdawr khoer nawq-anr puirpyaeq naeqlaf-eu mae. Daef teumirnae, Miqyaer-euq dawq-aq aer sher, ngaq-euq nargawr lavsav taqnaeq laf-awr, ngaq-anr puirpyaeq naeqlaf-eu baoq anr-eu mae. Aqmeq. ฉะนั้นฤทธานุภาพของพระคำของพระเจ้า คือการรักษาโรค และปลดปล่อยให้เราเป็นไทย เป็นอิสระจากพันธนาการที่ซาตานได้ผูกมัดเราไว้ คืนนี้ขอให้เราเชื่อ และรับการปลดปล่อย รับการรักษาโรค Arlawq teumirnae mrcif Yahweh Rapha nargawr lavsav-eu Miqyaer mae laer tafler-awr nae, Yadzoeq guirhuq laer sher. Yadzoeq guirhuq nar, aqcawq dawq nar นายร้อย laer kur nga arlawq. Paqlaq dawq nar centurion laer, century aernar 100 laer aermawf-a. Teumirnae นายร้อย aernar, guirhuq huq-eu tiq ghaq khoer 100 ghaq-anr dzoeq-eu, guirzaq 100 ghaq-anr dzoeq-eu guirhuq nga arlawq. Tiqpov par aer ma de, yadzoeq guirhuq laer sher. Taiq dawq nar นายร้อย heughaq-anr dzawgeuf ma. Aqyawf Miqyaer-euq dawq-eu baoq-anr yamawr-euq mae. Uqshoe Miqyaer-euq dawq-eu baoq khoernar aqjeq laer, Miqyaer aqyawf-euq dawq khaerghae-awr nae, aqyawfmaf-anr lavsav taqnaeq-awr, aqyawfmaf ya cawv-ir, aqyawfmaf cawv-ir gar nae bibuq-ir-eu mae laer aertaq-euq lof-aer, yadzoeq guirhuq heughaq-euq kuirlaf zaqkhav nar-eu gar nae, nar duidui-eu gar nae bibuq-ir-aq, aqyawf mawrdo heugar maqjawr gar nae. Teumirnae mrcif ghaq bif mawfnya de. Nawq-euq mawrdo heugar jawr-a yawmuiq nga. Arlawq, nawq-euq mawrdo heugar jawr-a yawmuiq nga. Irnov tiq ghaq gharduq tiq ghaq guiqlanq shar caw naeqlaf. Nar, irkanr paw jawr-eu tiq ghaq navnav-anr noeqkeuv lar nar, khoerghaq gharduq khawf guiqlanq shar caw-awq. Khoerghaq gharduq guiqlanq shar caw ngae, Miqyaer aqyawf-euq dawq khaerghae-awr nae, nargawr bi taqler-awr nae, aqyawf-anr puirpyaeq naeq daef-a. Haeq nymq-mr yawzeu baw lafkhoer tiqkawv lof-aer tiqpov tur ma de. Nar yaerbof heu, Maqtaeq deuvma 8 deuvzaq 5-anr nae 13-anr keuvni gui ma. De, Maqtaeq deuvma 8 deuvzaq 5-anr nae 13 keuvni tiq nyiq smr. Yeqsur Gaqbeqneqoq meuq-anr urler ngae, yardzoeq guirhuq tiq ghaq aqyawf jawr-eu gar lar-awr tanqshar lar-eu lafkhoer aer-eu, Sanqpaq-or, ngaq-euq kuirlaf zaqkhav tiq ghaq kuirshir lafshir shir-awr, nar duidui-eu lafkhoer irkanr galuf-eu mae. Khoerngae, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Ngar aqyawf-anr lavtaq naeqle ma. Khoer-anr yardzoeq guirhuq khoerghaq heulof-aer aerkhof naeq-eu mae. Sanqpaq-or, nawr ngaq-euq irkanr urle-eu gar ngar maqgeur nya. Nawr dawq tiqdawq taef-aer ngaeq-eu khawf, ngaq-euq kuirlaf zaqkhav taqler taef-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar aqcawq-euq aryaq-euq lafov jawr-awr, ngaq-euq lafov khawf guirzaq jawr-eu ma. Heughaq-anr ir-awq laer aerngae, aqyawf ir-awr, khoerghaq-anr lar-awq laer kur nar, aqyawf lar-eu mae. Nawr heujeq mr-awq laer ngaq-euq kuirlaf zaqkhav-anr aernaeq ngae, aqyawf mr-eu mae. Yeqsur khoerlof-aer aer-eu gar yagaq ngae, zanqdui dui ler-awr, aqyawf-euq maeqnan cantae luf-eu deuq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Irsaqleqlav tsawrhaq-euq lafkhoer ngar heunav nav-aer jan-eu tsawrhaq maqmawr haw-a. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Nanrma dovkhaeq gakhaeq paw jawr-eu tsawrhaq ghawqmyani lar-awr, mqtav mirkhanq-euq lafkhoer Aqbyaqhaq, Irtsav hawr-eu Yaqkov naeq-aer hawqjawq yajawq taf taef-a. Aerkhawf, Irsaqleqlav mirkhanq-eu zaqdeuq-aq, lafnyir paw zanrtsuini ghae-eu gar bi taedzae taq-awr, khoergar jawr-awr noeqshaq duidui-eu lafkhoer ngoerngoer-aer sheuq ya teuf taef-a. Khoernar, Yeqsur yardzoeq guirhuq khoerghaq-anr aernaeq-eu, Nawr ghof-ir-awq. Nawr jan-eu lof-aer nawq-euq gharduq pyeuflar-euq mae. Khoerngae, kuirlaf zaqkhav khoerghaq taqler-euq mae. Yeqsur nae aer-eu arsaq saq-eu teudawq tiqpov par aer ma tiq nyiq smr. Nawr ghof-ir-awq. Nawr jan-eu lof-aer nawq-euq gharduq pyeuflar-euq mae. Khoerngae, kuirlaf zaqkhav khoerghaq taqler-awr, taqler-euq mae. Aqbyaqhaq, Irtsav hawr-eu Yaqkov-euq Miqyaer-or, nawr-aq daefluf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Daefluf-eu tsawrhaq-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov khawf mqtav mirkhanq-anr daefluf-awr, ngamaf mirtsaq khoertav iqnan daefluf-eu tsawrhaq deuq khawf Miqyaer mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, arhu iqnan aqkar maqpov maqpar larni, arhu baoq aqjox anr nae zanqler paq-aer khavjeq-aer ghae jeq, nargawr bi taqler-eu jeq aqjox mr nar, nymq-mr mrcif khawf khoeqlof-aer mr-eu mae laer ngaq ha jan-eu ma. Jan-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Nuikar nya taef-a arlawq. Haleluya. Hae khoerjeq uqshoe aqduimaf yardzoeq guirhuq laer tiqpov par-aer sher. นายร้อย heughaq arlawq, aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav tiq ghaq nar-eu mirnae, Yeqsur jawrgar lar-awr nae tanqshar lar-awr nae, ngaq-euq kuirlaf zaqkhav tiq ghaq shirler luf nga laer cawba naeqlaf sher laer gar, Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar oe ma laer aernaeq nga. Nar aerkhawf, yardzoeq guirhuq-eu ghaq aernaeq nga. Sanqpaq Yeqsur-or, oe-eu laer maqya banq ghaq, maqya shaq ghaq. Nawr oe gar ngar maqgeur nya. Maqgeur-eu maqngeur-a, aqcawq lawnmr-aq, guirzaq tiq ghaq yar ghaq-anr dzoeq-eu aer-eu-aq, maqtaef-eu beu. Gaqbeqneqoq meuq-anr nae miqbeuv baf, micaer baf, kav baf-eu guirdzoeq paw-aq, aqyawf huiqdzaeq dzaeq-eu tiq ghaq nga teu. Yawqghaq navluf aqyawf-anr yawzeu baw-a. Yawqghaq navluf aqyawf-anr guv-a. Aerlawr khawfni, aqyawf aer-eu-aq, Yeqsur-aq, aqyawf taf-aer par dzaeq-a jeq. Yeqsur-aq, yawqghaq navluf taf-aer dzaeq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur paraer naeq siq. Nawr dawq ngaeqghae-awr nae, nawq dawq khaerghae nar, ngaq-euq kuirlaf zaqkhav taqler mae. Aqmeq. Teumirnae, nawr jan-eu ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf dawq khaerghae-awr nae, irkanr paw jawr-eu zaqmiq zaqyo aqyuif aqnyir aqdui-euq cawq khawf bi taqler nya-eu Miqyaer baoq-anr mae. Aqmeq laer arsiq ghaq byan jeq nya-a lawq. Irnov myaqlar taef-a laer jan ma. Haleluya! De, nar, yardzoeq guirzaq heughaq paraer naeq-a siq. Yeqsur-or, nawr dawq khaerghae-awr nae bi taqler. Nawr dawq khaerghae nar taqler mae. Nawr dawq ngaeq nar pyeuflar mae. Nawq-eu dawq-aq baoq-anr mae. Nawq-eu dawq-aq shir-euq bi ghofdaef lar nya, nar-eu tsawrhaq bi taqler nya-eu mae. Nawr-aq Miqyaer mae. Mqbae mirbae boeqboeq luvluv khawf nawq-eu dawq nae bae-euq beu. Nargawr teu-aq nawr dawq ngaeq nar nawq-eu dawq baqdanae bi taqler nya mae. Arnavni jan nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-or, nawr baoq aryaq gawr duidui-eu ghaq mae. Ngar khawf aryaq jav-eu tiq ghaq ma. Ngar aqcawq lafov jawr, ngaq lafov khawf guirzaq jawr ma. Guirzaq heudeuq-anr ir-awq aernar aqyawfmaf ir-awr, lar-awq aernar aqyawfmaf lar mae. Heujeq mr-awq aernar aqyawfmaf mr-awr. Teulof durni, yawqjeq navluf nawr dawq bif nar, nawq-eu dawq-anr ya ghov taef-a. Jaqlaer bawlar-awq aernar jaqlaer bawlar-awr, jaqlaer naqler aernar ya naqler-eu mae. Irluv dzae naqler aernar ya naqler-eu mae. Nargawr taqler aernar ya taqler-eu mae. Aqmeq. Teumirnae, guirhuq heughaq, yardzoeq guirhuq heughaq, Yeqsur-anr aernaeq gar, heupov tav maqya mawr-a de, Yeqsur zanqler-eu mae laer aer ma. Zanqler-eu teu-aq yawmuiq dzerdzaq-anr nae nuikhanr tiqshir laqkhaq tiq caer. Zanqler-eu teu arnavni muiq-eu nga-ir, arnavni jan nya nga, ngaq-anr nuikhanr shir duidui nya laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawr mrcif Yeqsur-anr jan ma laq? Ngar aernaeq nya. Yardzoeq guirhuq heughaq lof-aer nawr jan-eu teu Yeqsur bi zanqler paq-aer jan-awq. Khoerngae tiqjawr nawq-eu nargawr taqler taef-a. Aqmeq. Nar nawr guiqlanq sharnaeq mawf-eu tsawrhaq-eu gharduq khawfni taqler taef-a. Hae, aqyawf jan-eu lof-aer pyeuflar-eu mae. Hae, khoerjeq jaceuq-eu deuvma 107 deuvzaq 20 heu tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer aqyawf-euq dawq khaerghae-awr nae, aqyawfmaf-anr lavsav taqnaeq-awr, aqyawfmaf yacawv ir-eu garnae bibuq ir-eu mae. พระองค์ทรงใช้พระวจนะของพระองค์ไปรักษาเขาทั้งหลาย และทรงช่วยกู้เขาจากหลุมมรณา Teumirnae, Miqyaer-aq, Yahweh Rapha, nargawr lavsav-eu Miqyaer pyeuf-eu khoer, zanqler paq-aer muiq-eu gar, mr-eu gar aqdui dzawgeuf-awr jan-eu jeq bimyaq lar. Haeq heugar yardzoeq guirhuq heughaq-anr nae dzawgeuf paq-aer ghae-eu ardanq bae-eu jeq-aq, tiq, Yeqsur jawrgar lar-awq laer sheq. อันแรก ถ้าเราอยากจะรับการรักษาโรค จงมาหาพระเยซู Nawr taqler mawf nar, Yeqsur jawrgar lar-awq. Yardzoeq guirhuq heughaq yaerbof lafkhoer aertaq, Yeqsur jawrgar lar-euq mae. Nawr Yeqsur jawrgar lar-euq ma laq? Saqlaq arje jeq jawrgar maqngeur de. Saqlaq arje-aq maq lavsav taq nya de. Saqlaq arje-aq nargawr bi taqler-eu baoq maqanr-a. Aerkhawf Yeqsur-anr jawrgar lar-awq. Yeqsur-aq nargawr bi taqler nya baoq anr mae. De, khoerjeq yaerbof lafkhoer, Maqtaeq deuvma 11 deuvzaq 28-anr nae 30 keuvni aer-eu, Ghaqbae yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq yawqghaq navluf ngar jawr-eu gar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq bi naq ma. Ngar nuima nanqyuni ghae-awr, nuinanq nuiyu anr-eu ma. Nawmaf ngaq-euq khavbaf baf-awr, ngaq-anr dzawgeuf-awq. Khoerlof-aer dzawgeuf nar, nawmaf-euq nuima saflar ghaqnaq za taef-a. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq khavbaf bafmuiq-awr, ngaq-euq khavbaev-aq yawpyar ma. Khavbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer. Haleluya, haleluya. Shu ghaq. Haleluya. Yawqpov yawqpar shar tawf ma lawq. Nawr khavbaev tiqjeq nav piluf le laq? Nargawr-euq khavbaev piluf le laq? Uqduq nar-eu, dartsuif nar-eu, bafpu nar-eu, aqkuir nar-eu, nuima nar-eu, aqgeu jeq-eu nargawr-euq khavbaev piluf le. Yeqsur jawrgar lar-awq. Yadzoeq guirhuq heughaq Yeqsur jawrgar lar-euq mae. Aqyawf guirdeuv deuv ghaq nya khawf, nargawr maqdeuv ghaq nya. Khoermirnae Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar-euq mae. Yawqjeq yawq, nawr khoerjeq heujeq laer khanqsaer jaev nya law khawf, nawr maqghaqler-eu jeq jav-eu teu Yeqsur siqnya-awr ghawqshaq gaq mae. Ghawqshaq gaq-eu taef maqngeur-eu, bi taqler-eu baoq anr-eu mae. Teumirnae nuijan lafkhoer nae lar-awq de. Hae, yadzoeq guirhuq heughaq aqjox-aer nuima taq-awr nae lar-eu nga laer aernar, aqyawf nuigaq anr-eu lafkhoer nae lar-aq de. Nuigaq anr-eu tsawrhaq tiq ghaq nga laer mawrlar. Aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav ngeur lawnmr-aq, yadzoeq keuvler-euq-aq, naqroq-aer keuvler-euq-aq, kuirlaf zaqkhav tiq ghaq nar nae aqghoeq 10 ghaq, aqghoeq ghaq jawr nga teu. Aerkhawf aqyawf-aq ghawqshaq gaq-eu nuima anr nga. Nawr ghawqshaq gaq-eu nuima anr ma laq? Nawr nawq-euq aqyuif aqnyir tiq ghaq nav-anr ghawqshaq gaq nar, Miqyaer nawr ghawqshaq gaq gar mawr nae noeqpoeq mae de. Yadzoeq guirhuq heughaq aqyawf nuimuiq nuijir jir nga laer mawrlar. Uqshoe aqduimaf Maqtaeq deuvma 8-anr nae maqmawr lar lawr khawf, Lurkaf deuvma 7 lafkhoer mawrlar de. Khoerjeq Yurdav tsawrhaq deuq Yeqsur-anr aqyawf danzar dan-anr nae par tanqshar nga. Yadzoeq guirhuq heughaq-euq kuirlaf zaqkhav-anr cawba naeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, Lurkaf deuvma 7 deuvzaq 5 lafkhoer aertaq-euq, aqyawf aqdui-euq tsawrjeuq-anr gaq-awr, aqdui gharduq zanrdawq khawqnymr tsovnaeq laf-euq mae. Aqyawf Miqyaer-anr guv-awr Miqyaer-anr jan-awr nae uqduq tanqnymr tsovnaeq laf-euq mirnae, aqyawf-anr ghawqshaq gaqnaeq-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aqdui-anr ghawqshaq gaq-a. Sanqpaq Yeqsur aer maqnga laq, ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq-anr aqcawq ghawqshaq gaqnaeq taef-a. Nawr ghawqshaq gaq-eu nuima anr gar Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq mae de. Teumirnae Yeqsur jawrgar lar ngae tiqjawr aqjeq-aq, nuigaq anr-eu nuima anr nae, nuimuiq muiq-eu nuijir jir-eu aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu nuima khoer siqnya-eu lafkhoer lar-awq. Nar, yadzoeq guirhuq heughaq aqjox par ghae nga aernar, nuinanq nuiyu anr nga. Nuinanq nuiyu anr-eu aersheq. Ngeur lawnmr-aq, yadzoeq guirhuq heughaq nuima huiq paq-aer ghae-eu. Aerkhawf nuima maqhuiq ni nuinanq nuiyu taq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-or, nawr ngaq irkanr oe-eu maqgeur nya laer teunav nav-aer gor-eu khawf, haeq heu mae de. Aqdir Yeqsur-anr siqnya-eu tsawrhaq nuinanq nuiyu anrlar-eu mae laer aersheq. Ngar Yeqsur-anr siqnya-eu mirnae, nuinanq nuiyu anr ma. Yeqsur jawrgar nuinanq nuiyu anr naeq lar ma. Yadzoeq guirhuq heughaq aqjox par ghae nga laer aernar, aqyawf nuijan anr-eu tsawrhaq nga laer mawrlar. Arnavni jan nga arlawq. Yeqsur-or, nawr dawq ngaeqghae-eu taef khawf, ngaq-euq kuirlaf zaqkhav khoerghaq taqler mae laer aqyawf jan-eu nuima anr nga. Teumirnae, mrcif nawr nuigaq anr-awr, nuimuiq nuijir jir-awr, nuinanq nuiyu anr-awr, nuijan anr nae lar-awq. Yeqsur nawq-anr aqyawf-euq baoq bimawr taef-a. Heqbyaer deuvma 4 deuvzaq 16 aer-eu, aqdui nuima khaqduq ni guiqlanq yawdzanr-eu nuirmanq-eu maeqshi urler kar-eu. Khoergar aqdui mawf ngae yamq-anr cawba naeqlaf nya-eu ghawqshaq gaq-eu jeq za-awr, guiqlanq yawdzanr-anr yamawr taef-a. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar ngae tiqjawr, ghawqshaq gaq-eu jeq za-awr guiqlanq yawdzanr yamawr mae laer aertaq. Aqjox beugar laf, ghawqshaq gaq-eu jeq nar de, maqmuiq-eu jeq za paq-aer ghae-eu khoer maqbi za ni, maqmuiq-eu jeq nae bibuq-ir naeqlaf-eu khoer-aq, ghawqshaq gaq-eu jeq pyeuf-a. Guiqlanq yawdzanr-aq, yawmuiq jeq za paq-aer ghae-eu maqgeur gar yawmuiq jeq bifnaeq laf-eu gar aermawf-a. Aqmeq. Teumirnae, Yeqsur jawr ngae gar lar ngae tiqjawr, maqmuiq-eu jeq-anr nae bibuq-ir-awr nae, yawmuiq jeq za paq-aer maqgeur gar khawf biza naeqlaf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur jawrgar lar-awq aer sher. Khoerjeq nawq-euq armar paw jawr-eu, nawr lawnmr-aq khanq maqlanr nya. Aerkhawf nawq armar paw jawr-eu ghaq arcuiv maqsiq nya jeq nga. Nawq armar paw jawr-eu ghaq-anr Yeqsur jawrgar lar-awq aernaeq sher. Armar ghaq-anr taef aernaeq mirnae arcar ghaq, myavnav nav nga arcar ghaq jawr jeq tiqpov aernaeq-awq. Haleluya! Ngar aer sher. Yeqsur jawrgar lar ma. Nuinanq nuiyu taq-awr lar ma. Nuimuiq nuijer jer-awr lar ma. Nuigaq anr-eu lafkhoer lar ma. Nuijan anr-eu lafkhoer lar ma. Yeqsur ngaq-anr bi taqler naeqlaf mae. Ngaq-euq tsawrhaq-anr bi taqler naeqlaf mae. Haleluya! Teumirnae, Ya've lavpaq-euq baoq mawrmawf nar, Yeqsur jawrgar lar-awq. Nyiq jeq tiqjeq, Ya've lavpaq-euq baoq mawrmawf nar, yadzoeq guirhuq heughaq aqjeq janr-a laer aernar, dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-anr tanqshar-awq. ถ้าเราปรารถนาที่จะได้รับการเยียวยารักษา ไม่เพียงแต่มาหาพระเยซู ให้เรามาขอจากพระเยซู Taef mrciq, aqyawf-anr shar-awq. Shar-awq laer taef maqngeur-a de heugar tanqshar-eu laer taq. Shar-eu hawr tanqshar-eu aqjox beugar. Shar-eu nar guiqlanq shar-eu, arlawq yawqha gharduq shar-eu, yawqjeq yawqjawr yawqshar-eu lof-aer. Aerkhawf, tanqshar-eu nar คือการวิงวอน Shar-eu guiqlanq shar-eu nar อธิษฐาน Aerkhawf tanqshar-eu nar วิงวอน Yawqha gharduq taef-aer maqngeur, aqcawq-eu gharduq tanqshar-eu. Haeq heu mae de Miqyaer yawkaq-anr jawr-eu tsawrhaq povluf-a. Aqkaqzaq hawr ngar jawr-eu yawkaq-anr aqsurghaq yawflar-awr nae ngaq-anr tanqshar lar le laer Miqyaer narhaq luf nya. Ngar hawr-eu taq-eu tsawrhaq-eu ghanrcae yawflar-awr nae aqsurghaq tanqshar lar le. Miqyaer tanqshar-eu tsawrhaq-anr povluf-a. Aerma, shar-eu yawmuiq mae de. Aerkhawf tanqshar-eu mar ngar dzaeq uqduq tanqtanq-aer shar ma le, shar ma le, shar ma le, shar ma. Aqmeq. Aerma, nuima keuv dzaeq, mawrdo keuv dzaeq nga lawr. Tiqghaq nav nar, jaceuq-eu khawf tersar tsawrtsir tsir, aqlaf tsawrtsir tsir-a. Jaceuq-eu tif, ngaer paq nga-iq, arma-iq arma-iq. Jaceuq-eu tif, jaceuq-eu nyiq, jaceuq-eu smr, jaceuq-eu oeq, jaceuq-eu ngaq. Haleluya, haleluya, aqmeq. Haeq heu nga aqdui nuima ghawrmawr keuv-awr nae jaceuq ngae, teughaq jaceuq-eu taef maqngeur-a. Tanqshar-eu jaceuq-eu jeq pyeuf mae. Aqmeq. Daeq teumirnae, haeq yadzoeq guirhuq heughaq Sanqpaq Yeqsur-anr tanqshar-euq mae. Ngaq-euq kuirlaf heughaq irkanr nar-awr nae shirtaw taeqni nar duidui-eu lafkhoer irkanr galuf mae le. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr dawq ngaeqghae-awr nae bi taqler naeqlaf sher. Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 7 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Shar-awq, shar nar za taef-a. Pov-awq, pov nar mawrle taef-a. Khov-awq, khov nar larghov pannaeq le taef-a. Teumirnae, arlawq Yeqsur jawrgar lar-awr nae aqyawf-anr sharlar-awq. Saqlaq khoerghaq heughaq-anr maqngeur de, ngaq-anr khawf maqngeur de. Nawr yawqha jawrgar jawr nae aqyawf-anr tanqshar-awq. Aqyawf-euq tsawrmyanr kur-awq. Hae, Sanqpaq Yeqsur aqjeq laer aer-a. Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 13-anr nae 14-anr keuvni aer-eu, zaqyo-euq baqdanae, zaqyo-euq baqdanae aernar aqyawf-euq baqdanae laer aermawf mae. Yeqsur yawqhar yawqha kur ngae, myaqmyaq ni-aq zaqyo, Miqyaer-euq zaqyo, tsawrhaq zaqyo laer kur-a de. Teumirnae zaqyo-euq baqdanae Aqda yawshaef khanqsaer zani, nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr kharshar-eu jeq yawqjeq navluf ngar bipyeuf lar ma. Deuvzaq 14, nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr aqgeu jeq shar-eu maqkaq, ngar bipyeuf lar ma. Haleluya! De, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq muiq gar nae-aq, Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq muiq gar nae-aq aer sheq. Haleluya! Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq, mqtav mirkhanq-anr jawr-eu deuq Yeqsur laer gur-eu yagaq ngae, aqyawfmaf maqjawr coer ni jaceuq-eu nga janr sher nawmaf. Ngaer maqnga-iq, tiqpov siq jaceuq-eu nga. Tiqpov siq tersar teunav maqtser bidov lar nya mae laq? Aerma, marmarni laqkhaq caer-eu Miqyaer jaceuq lawr jaceuq-eu nga. Mqtav mirkhanq-aq Yeqsur laer aernar teulof ghae lar nga, jaceuq nga dovlar nga. Ngar mqtav mirkhanq-anr le haw-awr nae aer lar sher. Yeqsur, Yeqsur, haleluya! Yeqsur-euq tsawrmyanr yagaq ngae, mqtav zaq mqtav ghaqkhaer dawqtawvluf laqkhaq caer tavni lur gha caer gha-eu mae. Nar aerkhawf, shiqbuir lanma-anr Yeqsur laer aer ngae, aqyawfmaf gu laer yadzmq dmq-a. Naef saqdaq lof-aer yadzmq-a cuiv dmq-a laer jan-eu. Yeqsur. Shiqbuir lanma janr-eu lof-aer janr haw laer le nga. Aerkhawf, yawmuiq nga, mqtav mirkhanq-anr jawr-eu lof-aer taev janr mawf nga. Aqmeq. Heu-aq aermawr naeq nar ghaq ma mae, shiqbuir lanma Yeqsur laer aernar aqyawfmaf guv mirnae lawq, taedzae lar mae laer, khaeqlar khavlar mae laer guv-a. Teumirnae Yeqsur laer kharaer ngae tiqjawr, naef saqdaq yawdzuq ganq ganq-aer yacaev byov ghae mae. Nar Yeqsur laer aer ngae tiqjawr, Yeqsur-euq tsawrbyanr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, uirshuif shuif lar-awr nae, ngar noeqtmq duq pyeuf ma laer khanq-anr ter lar-eu mae arlawq. Nuikhanr tiqshir janr-awq de, aqduimaf mirtsaq khoertav janr. Yeqsur, ngar noeqtmq duq pyeuf ma. Tiqpov siq, Yeqsur. Tsawrmyanr meuq, narhaq meuq, mirtsaqzaq tmq dur mae. Tsawrmyanr meuq, narhaq meuq, mirtsaqzaq noeqtmq dur. Haleluya! Teumirnae Yeqsur-euq tsawrmyanr taqshaf dawr de. Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq, nargawr bi taqler-eu baoq anr-eu mae. Puipyaeq-eu baoq anr-eu mae. Laqkhaq bi caelar-eu baoq anr-eu mae. Noeqtmq-eu jeq biza-eu baoq anr-eu mae. Nar Yeqsur-euq tsawrmyanr ghawqmya myanr jav. Yaqve laer aer-eu teu khawf, Yeqsur-euq tsawrmyanr mae de. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur khawf Miqyaer pyeuf-eu mirnae, Yeqsur-euq tsawrmyanr yawkawr kawr ir ma de. Tiq, Yaqve Loqhiq nar bosav naeqlaf-euq Miqyaer laer aermawf-a. Nyiq, Yaqve Yirle nar mawf-eu jeq zanq naeqlaf-eu laeqhmq naeqlaf-eu Miqyaer laer aermawf-a. Smr-aq taqtawq siq. Oe, Yaqve Shalom nar nuisar bif-eu Miqyaer, nuisar-euq Sanqpaq Miqyaer. Ngaq, Yaqve Saebaw aernar guirdzoeq-eu Miqyaer, guirdeuv bideuv ghaqnya naeqlaf-eu, naef saqdaq-anr bideuv ghaqnya naeqlaf-eu Miqyaer. Yaqve Nirsi aernar parlo parlaer Miqyaer, ngaq-anr gaqma laer parlo parlaer bofmyanq taq-awr nae, ngaq-euq pyawqnaf geuf-awr nae, guirhuq huq naeqlaf-eu, guirdeuv deuv ghaq-eu parlo parlaer pyeuf naeqlaf ghaq mae. Yaqve Markaqder aernar, lavshawr naeqlaf-eu Miqyaer, ngaq-euq nuima saflar lavshawr naeqlaf-eu Miqyaer. Yaqve Tsirkenu aernar, aqdui-euq tsaq-awr dawr-eu jeq pyeuf-eu Miqyaer laer mawf-a. De, aqdui-euq yawtsaq yawdawr maqlof nya. Aqjeq-a, jawflaf ni ghae-eu saqpar par caer, mirtsaq-anr shif-eu laer shif-eu saqpar par caer khoerlof dur taef. Aerkhawf, aqyawf aqdui naeq-aer jawr-eu mirnae Miqyaer hawngae ngaq-anr maqngeur-eu, Yeqsur-anr haw-eu mirnae ngaq-anr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq, nawq-anr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq laer hawnaeq laf-euq mae. Haleluya! Yaqve Sharma laer nar, khoergar jawr-eu Miqyaer, khoergar jawr-eu aernar, khoergar ir nar khoergar jawr, heugar jawr nar heugar jawr, yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer mae. Khoernar aqduimaf siqnya-eu tsermyanr tiqmyanr nar, Ermaqnoeqlar laer jeq. Aqdui naeq-aer jawr-eu Miqyaer. Nar aerkhawf ni, Smq myanr tiq myanr of ler ma. Smq myanr tiq myanr-aq, Yaqve lavpaq nargawr lavsav-eu Miqyaer aer sheq. Haeqnymr aqlaf laer bafdir naeqlaf sher, armar laf yawqghaq navluf bafdir naeqlaf. Nar tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma. Nawr tsawrmyanr heu 10 myanr nae aqgeu myanr geufmawf dzaeqdzaeq-eu nya. Nawr aqgeu dzerdzaq-anr nae maqjav-eu mawf-eu nymr-eu loq-eu myaqdzaeq dzaeq la laer tiqkawv lof-aer lawqlawq-aer Miqyaer guiqlanq shar ma. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe ghoe-a. Or, Sanqpaq Yeqsur-or, nawq-euq tsawrmyanr ghoe ma de. Aqyawf ghaq aqyawf haeq gar aqlaf bafdir taq-awr nae jawrgar, aqgeu myanr, aqgeu ghaq nymr lof nar, mawf lof nar, bighoe nya-awq, bijan-awq. Nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawq, nawq-euq tsawrmyanr bijan lawq, nawq-euq tsawrmyanr-euq baoq-anr bighoe lawq. Or, Aqda-or, nuima maqsar-eu tsawrhaq, Yahweh Shalom, Yahweh Shalom. Or, mawf-eu jeq jav, nymr-eu jeq jav-eu tsawrhaq-anr Yahweh Yirle. Or, Aqda Miqyaer-or, haeq mrcif tsaqtsov-anr nae ya aer nar, nargawr baw-eu, narluf-eu gawrluf-eu nargawr baw-eu tsawrhaq-anr Yahweh Rapha. Or, Yeqsur-or, nawq-euq tsawrmyanr Yahweh Rapha laer mae. Nargawr bi taqler-eu Sanqpaq Yeqsur, nawq-euq baoq nae toeqciv naeq-awq. Aqyawf ghaq-anr aqyawf, aqyawf ghaq-anr aqyawf. Haeqnymr khoerjeq aqgeu tu nar nar khoer tu toeqciv sher. Mqmaq nar nar mqmaq toeqciv, uqduq nar nar uqduq toeqciv, aqkuir nar nar aqkuir-anr toeqciv-awr nae, haeq guiqlanq tiqpov par shar ma. Or, Aqda-or, haeq ngaq ha jan-eu lafkhoer aqgeu tu nar nar khoer tu toeqciv-awr nae, Yahweh Rapha, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae tanqshar ma de. Nawq-euq baoq nae toeqciv naeq sher. Taqler-awq, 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 taqler-awq. Yeqsur tsawrmyanr uqmov, Yeqsur tsawrmyanr uqmov taqler-awq. Haleluya. Nawr nargawr lavsav taq-eu jeq-anr hageuf ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nar nymr pov-aq khoerjeq myavnuiv byaer-awr nae nawr luvlav mr haw sher. Maqmuiq-eu khoer muiqlar-euq, nar-eu khoer taqler-euq, gawr-eu khoer byov-ir-euq, arcuiv maqgar lar-euq tiqghaq navnav jawr ma laq? Arcuiv maqgar lar-eu gar dur-eu tiqghaq navnav jawr-a. Aqlaf bafdir le laq? Aqjeq muiqlar nya? Aqkuir nar-eu taqler nya jaer lafkawr taef-aer Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Haleluya. De, jan-awq, jan-awr nae hageuf-awq. Heu-aq Miqyaer-euq dawq mae de. Miqyaer-euq tsawrmyanr, Miqyaer-euq dawq mae de. Teumirnae jan-awr nae hageuf-awq. Teumirnae nargawr taqler mawf nar, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae Yeqsur-anr tanqshar-awq. Aqyawf bi taqler naeqlaf nya mae. Ok, arsaq saq-eu jeq, nawr nargawr taqler mawf nar, Yeqsur-anr jan-awq. จงเชื่อพระเยซูเพื่อการรับการรักษาโรค Maqtaeq deuvma 8 deuvzaq 10 uqsoe gui-eu gar gui ma lawq. Yeqsur khoerlof-aer aer-eu gar yagaq ngae, yardzoeq guirhuq khoerghaq aer mae lawr. Nawr dawq ngaeqghae nar taqler taef-a. Ngar, ngaq-euq kuirlaf-anr ir-awq laer aernar ir, lar-awq aernar lar-eu lof-aer, nawr nargawr-anr taqler-awq laer aernar ya taqler mae laer aermawf-eu jeq pyeuf. Aqmeq. Nawr jan ma laq? Yeqsur nawq-euq nargawr bi taqler mawf mae laer. Nar Yeqsur mrcif nawr jan-eu naeq-aer, nargawr-euq dawr-ir-awq laer Yeqsur taeluf-eu mae. Teumirnae nawr Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae tae ngae tiqjawr, khoer Yeqsur khaer-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae Yeqsur-euq baoq-anr ghoe-awr, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae taedov ghae-awq. Yeqsur khoerlof-aer aer-eu gar yagaq ngae, zanqdui dui ler-awr, aqyawf-euq maeqnan cantae luf-eu deuq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Irsaqleqlav tsawrhaq-euq lafkhoer ngar heunav nav-aer jan-eu tsawrhaq maqmawr haw-a. Arnav nav-aer jannya-eu nga. Ngar jir yardzoeq guirhuq heughaq lof-aer jannya mawf nya. Nawr lawr nae jan mawf mya laq? Jan mawf, jan mawf-awr nae bi janlar naeqlaf, jan-eu bi myaqlar naeqlaf laer Miqyaer-anr shar-awq. Aqjeq mirnae aernar, jan nar aqjeq pyeuflar la laer aernar, hae, Maqtaeq deuvma 8 deuvzaq 13-anr khoernar, Yeqsur yardzoeq guirhuq khoerghaq-anr aernaeq-eu, Nawr ghof-ir-awq. Nawr jan-eu lof-aer nawq-euq gharduq pyeuflar-euq mae. Khoerngae, kuirlaf zaqkhav khoerghaq taqler-eu mae. Nawr jan-eu lof-aer nawq-euq gharduq pyeuflar-euq mae laer sher. Aqjeq laer? Gardzer paw jawr-eu tsawrhaq-anr aernaeq ma arlawq. Nawr jan-eu lof-aer nawq-euq gharduq pyeuflar mae laer sher. Haleluya. Ngar jan-eu lof-aer ngaq gharduq pyeuflar mae laer jeq. Nawr aqdir teulof jan ma laq? Aqjox-aer jan le laer. Tiqpov par aer siq sher, aerkhav le sher. Haleluya, haleluya. Tiqpov par aer siq sher. Haleluya! Nawr jan-eu lof-aer nawq-eu gharduq pyeuflar taef-a. Nawr jan-eu lof-aer nawq-eu gharduq pyeuflar mae. Sanqpaq Yeqsur Laqzaqlur shirtaq-euq gar le-awr nae, Laqzaqlur-euq dmrma nyiq ghaq ngoer saef-a. Khoerngae tiqjawr, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Laqzaqlur-euq dmrma-anr, Nawr jan nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr yamawr taef-a laer aernaeq. Nawr jan nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr mae laer sher. Aqcar armar nyiq ghaq-anr lof ghaq bifnaeq sher nawr. Ngar jan nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr ma laer sher. Aqjeq laer, aqjeq laer. Tiqpov siq, tiqpov siq. Haleluya! Ngar jan-eu lof-aer yapyeuf lar mae. Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 3 aer-eu, aqdui jan-eu mirnae, mqmir-aq Miqyaer-euq dawq nae bae-euq mae laer ghovshaw-eu ma. Mqmir khawf Miqyaer-euq dawq nae bae-euq mae. Aqmeq. Nargawr khawf Miqyaer-euq dawq nae bi taqler jav-eu mae. Arlawq, shir-euq tsawrhaq-anr khawf Yeqsur-euq dawq nae bi ghofdaef lar-euq mae. Haleluya! Laqzaqlur-or laer kur. Yeqsur tsaqtsov-awr nae kur mirnae yawmuiq-a de khoerngae nan-aq. Nawr Yeqsur tsaq maqtsov tsawrmyanr maqaer nae kur law nar, shirtaq-eu deuq-or, dovle-awr aernar nawr nawr ngar ngar-aer, khoerghaq heughaq maqsiq larni, lmqbymr tanqpav tanqpav-aer dovlar-eu law maqsiq lawr lawq. Teumirnae Yeqsur tsaqtsov-awr nae, arlawq, kur-aq, Laqzaqlur-or! Laqzaqlur-or! Or, Laqzaqlur-or, myaqni jawr nya arlawq. Haleluya! Nuima shirtaq-euq maqsiq lawr. Miqyaer jan-eu nuinoeq shirtaq-euq maqsiq lawr. Nuinoeq buf-ir taq-awr nae jav-eu maqsiq. Dawq ngaeqngaeq-eu teu baef laf lar paq-aer, byae lar paq-aer ngaeqdov laf-eu nya-eu law maqsiq. Maqsiq, yawdaef daef-eu teu daefjawf daefjawv taq-awr nae, daefbuf taq-awr nae daef nar, Laqzaqlur-or! Daeflar-awq! Dovle-awq! Lmqbymr nae dovle-awq! Haleluya! De, Miqyaer-euq dawq, Yeqsur-euq dawq, baoq arnav anr nga aernar, mqbae mirbae bae-eu baoq anr, shir-euq tsawrhaq-anr bi ghofdaef lar-eu baoq anr, nargawr bi taqler-eu baoq anr mae. Mrcif jan-awq, jan-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq tsawrmyanr-aq, Yahweh Rapha, nargawr lavsav-eu Miqyaer mae. พระนามของพระเยซูคือ ยาห์เวห์ ราฟา พระเจ้าผู้ทรงเยียวยารักษา Jaceuq-eu deuvma 107 deuvzaq 20 tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr. Miqyaer aqyawf-euq dawq khaerghae-awr nae, aqyawfmaf-anr lavsav taqnaeq-awr, aqyawfmaf yacawv-ir-eu garnae bibuq-ir-eu mae. พระองค์ทรงใช้พระวจนะของพระองค์ไปรักษาเขาทั้งหลาย และทรงช่วยกู้เขาจากหลุมมรณา Haleluya! Nymq-mr jaceuq armur deuq นักดนตรี davlar nya taef-a de. Hae, heugar aqduimaf dzawgeuf-eu garnae nargawr taqler mawf nar, ardanq bae jeq aqjeq nga laer, Yeqsur jawrgar lar-awq. จงมาหาพระเยซู nyiq jeq tiqjeq aqjeq-aq, Yeqsur-anr tanqshar-awq. จงขอจากพระเยซู smr jeq tiqjeq aqjeq-aq, Yeqsur-anr jan-awq. De, Yeqsur-anr jan-awq. Maqtaeq deuvma 8 deuvzaq 17 aer-eu, aqyawf aqyawf-euq mawrdo nae aqdui-euq nargawr deuq-anr yurdzae-awr, aqdui nar-awr gawr-eu jeq pidzae-euq mae. Haleluya! Ngar nawq-eu Miqyaer laer tiqkawv lof tiqpov tur-awr nae arlawq, jan-eu lafkhoer de, jan-eu lafkhoer nargawr taqler-eu jeq hageuf-awq. Nargawr taqler-eu jeq hageuf-awq. Arlawq, nargawr taqler-eu jeq hageuf, haleluya. Nawr lavsav-eu ghaq, nawr lavsav. Aqlaf bafdir sher ma, aqlaf bafdir-awr nae hageuf-awq. Aqyawf ghaq aqyawf, or, Miqyaer-or, aqyawf ghaq-anr aqyawf toeqciq naeq sher. Nawr mawrluf mae, aqsurghaq aqjeq tafluf-a laer, aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-euq tsawrmyanr kur ngae, nawr jawrgar lar-awr, nawq-anr tanqshar-awr, nawq-euq tsawrmyanr kur ngae, jawr-awr nawq khoershar ngae, nawr toeqciq naeq-awq. Haleluya. Ngaq nawr Miqyaer, nawr lavsav-eu ghaq, nargawr lavsav-eu nawr Sanqpaq ma. Ngaq dawq ngae ghae-eu nawq nargawr biftaq le. Nargawr lavsav-eu ngaq-euq Miqyaer ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, ghawqmya ghaq-eu gharduq nar, heujeq nar ghaq ma, heumyav nar ghaq ma, heulof nar ghaq ma laer aqduimaf ข้อจำกัด yawqhar yawqha ardzaeq-aer bif dzeur nya. Miqyaer aqduimaf-anr maqjam gaf naeqlaf-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf yaerdawq yagaq-euq lof-aer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr aqduimaf-euq gharduq tiqbyan tiqlof jav mae. Aqnymr tiqghaq navnav ghaqdoer doerluf-eu jawr, ghaqbaq baqluf-eu jawr, ghawqshar shaq-aer ghaeluf-eu jawr, nar-eu gawr-eu jeq-anr daqluf-eu jawr lawr maqsiq. Arlawq, nawr hawr ngar Miqyaer laer siqnya luf mae. Arlawq, nymrcif aryamq lafkhoer yawqjeq navluf aqduimaf Miqyaer-anr anaeq kar-eu, Yeqsur-anr anaeq kar-eu. Aqmeq, aqmeq. ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม้น้ำแห่งชีวิตจะเลือนลาง ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้า พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ วิต จะได้เข้าไปนับแห่งชีวิต เข้าถึงน้ำแห่งชีวิต ให้เราถึงน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิต จะรินไหลมาจากใจ Aqnymr nuima lafkhoer ghaqbae kanq mir-a, ghaqdoer doer mir-a laer aer-eu deuq maeqshi bi canlov laf mawf mir-a arlawq. Nawr Miqyaer-euq maeqshi tiqjeq zaftaq-eu jeq maqjav maqloq-a. Miqyaer maeqshi barzaq maqjav-eu lof-aer, nymrcif byacaevni Miqyaer-anr panmaeq naeq-awr nae, maeqshi lardov naeqlaf-awq arlawq. Nawq-euq gharduq guiqlanq shar caw ma. ผู้ที่เหน็ดเหนื่อย ผู้ที่รู้สึกว่าทุกอย่างตัน ทุกอย่างเหมือนไม่มีทางออก เราขอเชิญออกมาข้างหน้านะคะ Maqngeur nar bi shar caw mawf-eu guiqlanq bi shar caw mawf-eu deuq yawqghaq navluf maeqshi lardov nya taef-a arlawq. Nawr candov laf-awq. Tiqghaq-aer taqhaw uqsoer aer-eu lof-aer, weqtir jawr deuq khawf haw-awr maqloq-a. Tiqghaq tirghaq haw-awr maqloq-a. Miqyaer-anr haw tsov taq-awq. Saqlaq deuq arlawq, yaerdawq khawqnymr saqlaq deuq maqaer, nuideuq khawfni lardov-awr nae guiqlanq shar caw naeqlar nya taef arlawq. Heupov taef-aer maqngeur khawf, aqkar nawr tiqjeq sar-aer tiqjeq guiqlanq shar caw naeq-eu jeq khawf jav ma arlawq. Arcaev arcaev-aer yawf ghae taq-awq arlawq. Aqduimaf noeqtmq kar-euq arlawq hawr nae, lafnyir paw jawr-eu deuq de, ngaq-euq tersar yagaq-eu ngeur nar, nymrcif nawr ฟื้นฟู gar oe ma laer taef-aer darbof dae-aer nae ghofler-eu taqgeuf. Darbof dae-eu jeq hawr nae live teu taq-awq-a. Aqjeq mirnae aernar, haqgar deuq bae aqyawfmaf aqdui ha Miqyaer-anr hawtsov taq nyani janrluf sharluf mae. Teumirnae zaqguq deuq-or, zaqdeuq-or, lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq deuq-or, lar ur-awq arlawq. Nymrcif เราไม่ได้เน้นที่การเช็คอิน แล้วก็ถ่ายรูปว่าเรามาร่วมงานฟื้นฟูแล้ว เรามีคนที่กำลังรับใช้ด้านนี้ เพื่อที่เราจะสามารถโฟกัสที่พระเจ้า พระเจ้าอยากเยียวยา ฉะนั้นเราอยากจะเชิญคนที่อยู่ข้างนอก ที่เราจะสละเวลาเพื่อจะแสวงหาพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าอยากทำการรักษา lawq. Teumirnae, aqgar teu bae jawr-eu tsawrhaq deuq aerma, yawqbymr yawqcar tawq ngae maqaer, guiqlanq shar-eu aryamq khawf bipyeuf-awr nae tiqbymr sar-aer tiqbymr par le dav ghae ma arlawq. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Haleluya. Ngaq gharduq nawr dovluf-eu mae, mqtav kuirlar deuq gmawr nae, heubaqda ngaq lavkhav shaer nya, ghaqler shir-eu kur-aq nawr mae. Ngaq-euq nanrma pi-awr cawba mae, ngaq-euq kakhof cawq pyeuf mae. Nawr jaceuq gharduq ngaq yawdaef daef ma. Nawq-euq tsawrmyanr ghaq kur-awr nae, maqhuiq-eu ghaq ngar ghoe ngae, noeqshaq-awr geujeq ya caer ya, ghaqler shir-eu kur-aq nawr mae. Nawq khanqsaer heugar saertav le-awq, guiqlanq-eu baoq bi yoer le, guiqlanq yawdzanr ghoe-awr nae nawr gharduq daef ma. Haleluya, Yeqsur maqler mae, Yeqsur maqler mae. Haleluya, Maqgar maqjanr-eu tsawrhaq, ghoflarni nawr sharluf mae. Yawqjeq navluf nawr ghaqler mae, ghaqler shir-eu uqpov-aq nawr mae. Yeqsur nawr-aq Meqsiya mae, mirtsaq zaq ghoeqduq pyeuf mae. Nawq-anr jaceuq gharduq ngar yawdaef daef ma. Haleluya, Yeqsur ghaqler mae, Yeqsur ghaqler mae. Haleluya, Yeqsur mirtsaq-eu ghaqler mae. Nawr yawkawr khar ngeur gheu kar-awr, lavtsoeq lavkar ngeur jaer-awr dawr lavjawr, nawr shuir-eu khoer khoer nae, ghaqler jir-eu mae, ghaqler ghaq pyeuf mae. Nawr yawkawr khar ngeur gheu kar-awr, lavtsoeq lavkar ngeur jaer-awr dawr lavjawr, nawr shuir-eu khoer khoer nae, ghaqler jir-eu mae, ghaqler ghaq pyeuf mae. Nawr yawkawr khar ngeur gheu kar-awr, lavtsoeq lavkar ngeur jaer-awr dawr lavjawr, nawr shuir-eu khoer khoer nae, ghaqler jir-eu mae, ghaqler ghaq pyeuf mae. Naqya-anr nawr kar mr-eu nae, lmqbymr-anr bibav panq mae. Aerkhawf nawr lmqbymr-anr ghaqler-awr nae, ghaqler shuir-eu khoer khoer luf-eu mae. Haleluya, Yeqsur ghaqler mae, Yeqsur ghaqler mae. Haleluya, Yeqsur mirtsaq-eu ghaqler mae. Nawr yawkawr khar ngeur gheu kar-awr, lavtsoeq lavkar ngeur jaer-awr dawr lavjawr, nawr shuir-eu khoer khoer nae, ghaqler jir-eu mae, ghaqler ghaq pyeuf mae. Nawr yawkawr khar ngeur gheu kar-awr, lavtsoeq lavkar ngeur jaer-awr dawr lavjawr, nawr shuir-eu khoer khoer nae, ghaqler jir-eu mae, ghaqler ghaq pyeuf mae. Nawr yawkawr khar ngeur gheu kar-awr, lavtsoeq lavkar ngeur jaer-awr dawr lavjawr, nawr shuir-eu khoer khoer nae, ghaqler jir-eu mae, ghaqler ghaq pyeuf mae. Naqya-anr nawr kar mr-eu nae, lmqbymr-anr bibav panq mae. Aerkhawf nawr lmqbymr-anr ghaqler-awr nae, ghaqler shuir-eu khoer khoer luf-eu mae. Ghaqler shuir-eu khoer khoer luf-eu mae. Aqda Miqyaer-or, Aqda Miqyaer-or, nawr-aq nymrcif heugar mrpuq dovlarni dovlar-eu heu-aq, maqyaef maryaef-aer maqngeur-a laer ngamaf jan-eu ma. Haeq heugar jawrluf-eu yawqghaq navluf, nawq nae toeqciv-awr nae heugar bilar-euq yawqghaq navluf, nawr tiqjeqpaq lavsav taq naeq mae laer ngamaf jan-eu ma. Or, Sanqpaq Yeqsur-or, nawr-aq ngamaf-euq gharduq guirdeuv deuvluf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr-aq ngamaf mirnae yawduq mar-aer kaq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Haeq heugar baenae tiqghaq navnav tiqjeqpaq-anr baenae guirdeuv deuvluf-eu safdawr-eu jeq-eu laf maqngeur nar khawfni nuisar maqov ni laqkhaq maqcaer ni heujeq-anr baenae guirdeuv deuvluf-eu jawr nar khawfni Aqda Miqyaer-or haeq, nawq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae iqnan nae taf nar ngamaf yawqcaev davluf-anr ghaqler jir-eu ma. Aqda Miqyaer-or, Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mya, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawr-aq ngamaf-anr baenae gaq-eu laer haeq-eu gar tsawrhaq-eu gar jawr-eu gar nae mawrlar mya. Heugar baenae ngaq yar khof yar ghaq jawr-eu heu-aq, Miqyaer nawmaf-anr heunav maqtser gaq-eu nga laer mawrlar-eu mir-a. Haleluya, haleluya. Nawmaf khoertav ghaqler-eu jeq bi keuvle lawq, bi keuvle lawq. Yahawluf ngae mqmaq nae, khanqsaer heu Sanqpaq oe ngae, uqmir luflar mae, uqmir luflar mae. Ngar hawluf ngae iqbax-a, aqyawf gaq-eu jeq nae tsiqshawr-awr, sharcar teuq, sharcar teuq, Hosanna, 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 Miqyaer-eu jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer-eu jaceuq. Ngar hawluf ngae yawzir-awr, jan-eu tsawrhaq deuq jmqlar-awr, daefzir lawrnaeq, daefzir lawrnaeq. Ngar hawluf ngae noeqlar-awr nae, Kalizaq pawqtsuif dur-awr nae, Miqyaer-anr shar-eu, Miqyaer-anr shar-eu. Hosanna, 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 Miqyaer-eu jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer-eu jaceuq. Ngaq-euq nuima lavtaq, ngaq nuima lavtaq-awr lavshawr-eu, ngaq myavnuiv banq-awr zaqtaq dzoer-anr bimawr ngaq, jawrgar ngaq lof-aer ngaq pov bi gaqnya lar. Ngaq nawq nuima bi lawr nae, nawr mirkhanq gharduq yawdaef daef-ir ma. Ngar mirtsaq khoertav khardaef keuvle maqshir tiqsiq. Hosanna, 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 Miqyaer jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer jaceuq. Hosanna, Miqyaer jaceuq. Hosanna, Miqyaer jaceuq. Aqmeq, aqmeq. Miqyaer-or, ngamaf-euq maernui nae yamawr-eu ma. Nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq, nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq, or Miqyaer-or, nawq nae puirpyaeq-eu jeq ngamaf nae yamawr-eu ma. Urcif aryaq heu zaq lafkhoer nawq-euq baoq nae nawq-euq yawshaef saevdav lef-awr nae, nargawr lavsav taq-eu jeq, naef-eu saqdaq nae paftawf taq-eu jeq yawqjeq navluf khoertav, nawq-euq baoq nae lavcaev jir-awr nae, nawq-euq baoq nae taedov jir gar ngamaf nae yamawr-eu ma. Miqyaer-or, nawq nae yaftaq-eu jeq, nawq nae ngamaf-anr maqmawr nya-eu jeq-anr bae, nawr panmaeq naeqlaf. Urcif aryaq heu zaq lafkhoer, nawr panmaeq naeqlaf. nawq-eu gar mirkhanq huiq-ir manr nyani, Miqyaer-or, nawq-eu lafkhoer anaeq ma. Nawq-eu lafkhoer anaeq ma. Mrjeq ngamaf jan-eu ma. Maqmawr lar khawf nawr-eu gar jawrluf-awr nae, nawq-eu gar mrluf-eu mae laer ngamaf jan-eu ma. Nawr-aq yawqjeq navluf pyeuf-eu mae. Ngamaf khoertav yawqjeq navluf pyeufnaeq laf-eu-aq mae. Yahweh Rapha, Yahweh Yirler, Yahweh Tsidkenu, Yahweh Saeqbawq, ngamaf-euq parloq paqlaer pyeufnaeq laf-eu ghaq pyeuf-eu mae laer ngamaf jan-eu ma. Miqyaer-eu teumirnae mrjeq khavdzaeq-aer ghae-eu jeq, nawq-eu nawq nae lavsav taq-eu jeq, puirpyaeq-eu jeq yawqjeq navluf heugar bi keuvle lawr laer tanqshar ma, tanqshar ma. Aqmeq, aqmeq. Haleluya, haleluya. Heugar nawr uvlanr luf-eu mae, yawzeu baw-awr nae siqyoq siqmawr-eu heugar nawr gar mrluf-eu mae. Heugar nawr uvlanr luf-eu mae, yawzeu baw-awr nae ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Heugar nawr gar mrluf-eu mae, uqduq tsaq-awr nae ciqbeq ciqgor-eu ma. Nawr-aq garma panmaeq gar tser puiv-aq, saqyaq zif-awr nae yawshaef nae yawzanr tae-eu Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf-a. Nawr-aq garma panmaeq gar tser puiv-aq, saqyaq zif-awr nae yawshaef nae yawzanr tae-eu Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf-a. Heugar nawr nuima maqjir luf, yawzeu baw-awr nae siqyoq siqmawr-eu ma. Heugar nawr nargawr maqsar luf, uqduq tsaq-awr nae ciqbeq ciqgor-eu ma. Heugar nawr nae tser-eu lavpar luf, yawzeu baw-awr nae siqhuiq ciqmanr-eu ma. Heugar nawr nuima maqshawr luf, uqduq tsaq-awr nae ciqbeq ciqgor-eu ma. Nawr-aq garma panmaeq gar tser puiv-aq, saqyaq zif-awr nae yawshaef nae yawzanr tae-eu Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf-a. Nawr-aq garma panmaeq gar tser puiv-aq, saqyaq zif-awr nae yawshaef nae yawzanr tae-eu Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf-a. Yawqjeq nar pyeuf-a. Yawqjeq nar pyeuf-a. Pyeufnya-eu Miqyaer, yawqjeq nar pyeuf-a. Yawqjeq nar pyeuf-a. Yawqjeq nar pyeuf-a. Pyeufnya-eu Miqyaer, yawqjeq nar pyeuf-a. Maqmawr lar lawr khawf nawr gar mrluf-eu mae, maqsiq lar lawr khawf nawr gar mrluf-eu mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-eu mae, nawmaf navni, maqnavni mr-eu mae. Maqmawr lar lawr khawf nawr gar mrluf-eu mae, maqsiq lar lawr khawf nawr gar mrluf-eu mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-eu mae, nawmaf navni, maqnavni mr-eu mae. Maqmawr lar lawr khawf nawr gar mrluf-eu mae, maqsiq lar lawr khawf nawr gar mrluf-eu mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-eu mae, nawmaf navni, maqnavni mr-eu mae. Maqmawr lar lawr khawf nawr gar mrluf-eu mae, maqsiq lar lawr khawf nawr gar mrluf-eu mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-eu mae, nawmaf navni, maqnavni mr-eu mae. Garma panmaeq gar tser puiv-aq, saqyaq zif-awr nae yawshaef nae yawdzanr keuv-a laer, yawdzer nar keuv-awr ghaq. Nawr-aq, garma kanr bae taqdzer deuq, sarjax zif-awr nae yawshaef nae yawdzanr keuv-a laer, yawdzer nar keuv-awr ghaq, yawdzer nar keuv-awr ghaq, yawdzer nar keuv-awr ghaq, pyeufnya-eu Miqyaer, yawdzer nar keuv-awr ghaq, yawdzer nar keuv-awr ghaq, yawdzer nar keuv-awr ghaq, pyeufnya-eu Miqyaer, yawdzer nar keuv-awr ghaq. Aqda-or, nawq-eu guiqlanq-anr ngaq ha noeqmuiq ma. Nawq-eu guiqlanq-anr ngaq ha jaceuq ma. Guiqlanq huiqdui dui mir-a, Aqda Miqyaer-or. Nawr-aq yawdzae navluf byavnaeq laf-eu mirnae, guiqlanq shawr deur ma-aer noeq nya. Aqda Miqyaer-or, nawr-aq ngaq ha-euq daefzir lafkhoer mae. Tiqtiv naeqlaf-awr nae, nuima zaqnar-eu zaqgor-eu jeq nawr lavsav naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqdui dui mir-a. Aqda Miqyaer-or, nawr-aq ngaq ha-euq daefzir lafkhoer mae. Par toeqciv naeqlaf-awr nae, daefzir taef maqngeur ni, saflar keuv lavsawr naeqlaf-eu mirnae, nawr guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, iqnan haqgar nawq-eu maeqshi yawqlof deuq, nawr-aq zaqghae lavpaf nargawr lavsav-eu Miqyaer laer aertaq-eu mirnae, zaqnar zaqgawv deuq tiqghaq navnav maqlar dov ni, jawr-euq ngeur nar khawf ni, Aqda Miqyaer-or, haeq nawr toeqciv naeq lawr, toeqciv naeq lawr. Iqnymr nae Yeqsur Kali-euq lafkhoer ghoer nae mirtaq le ma. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha tsawrhaqzaq nae-aq, yawqgar navluf maqjawr nya nya. Aerlof khawf ni-aq, nawr-aq daefluf-eu miqzaer pyeuf-eu mirnae, yawqgar navluf jawrluf-eu Miqyaer pyeuf lof mae. Aqda Miqyaer-or, kaqir kaqlar-eu gar, ngaq ha-anr bae maqbyaer dzae navlaf ni, ngaq ha-anr bae bican naeqlaf-eu mirnae, nawq naeq-aer yacan-eu mirnae, nawr ngaq ha naeq-aer jawrluf mirnae guiqlanq ma. Guiqlanq ma Aqda Miqyaer-or, guiqlanq ma. Nawr-aq yawqtsaev navluf pyeufluf-eu Miqyaer mae. Or, haleluya, haleluya. Guiqlanq ma Aqda Miqyaer-or, guiqlanq ma. Shalom. Haleluya. Shalom. Aqdui nar jawr-eu Miqyaer, saqjax mirkhanq teughaq lavluf-eu mae. Ircuf myavgar guv-awr jawr ngae, ircuf gheubaw tsawqtaev naeqlaf-eu mae. Iqmanueqlav, aqdui nae jawr, uqcif narghanr sheuqghae luf-eu mae. Iqmanueqlav, aqdui paw jawr-a, Miqyaer pyeuf mae, Miqyaer pyeuf mae. Aqda Miqyaer, aqdui nae jawr mae. Aqdui tiqjeq aqdui, haleluya, yawshawr saflar, aqdui nae jawr mae. Sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Aqda Miqyaer, aqdui nae jawr mae. Aqdui tiqjeq aqdui, yawshawr saflar, aqdui nae jawr mae. Sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Aqsaq yawkhoer saqlaer navni, gaqnya sheuqghae luf-eu mae. Eqmanueqlav, aqdui pawjawr-eu, Miqyaer pyeuf mae, Miqyaer pyeuf mae, Aqda Miqyaer, aqdui nae jawr mae, aqdui tiqjeq maqgor, yawshawr saflar, aqdui nae jawr mae, sheuqghae lof-aer jaceuq ma, Aqda Miqyaer, aqdui nae jawr mae, aqdui tiqjeq maqgor, yawshawr saflar, aqdui nae jawr mae, sheuqghae lof-aer jaceuq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, haleluya, uqduq tanq ma, haleluya, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Aqda Miqyaer, aqdui nae jawr mae, aqdui tiqjeq maqgor, yawshawr saflar, aqdui nae jawr mae, sheuqghae lof-aer jaceuq ma, Aqda Miqyaer, aqdui nae jawr mae, aqdui tiqjeq maqgor, yawshawr saflar, aqdui nae jawr mae, sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Eqmaqnueqlar pyeuf-eu Miqyaer-or, nawr-aq ngaq naeq-aer jawrluf mae. Nawr heugar jawrluf-eu mae. Yawjeq yawqghaq navluf aqlaf lafmar paw maqdir naeqlaf sher. Miqyaer ngaq nae jawr mae laer sher. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Yawjeq tiqghaq nav saqlaq lor nae, saqlaq nae aqlaf maqbi bafdav-euq deuq khawfni meuq-ar, yawqghaq navluf nymrcif saqlaq lor maqoe keuv nga siq lar, nawq naeq-aer Miqyaer jawrluf mae. Teumirnae nawq-eu khanq-anr nawr baftaq sher. Tiqghaq nae maqbi toeqciv lawr khawfni nymrcif Miqyaer nae bi toeqciv kar-eu. Nawq-eu daefzir lafkhoer arpyar javluf ma lor. Nawr pyeufmawf-eu jeq javluf ma laq? Nawr tiqjeqpaq jan laer ghae-eu jeq javluf ma laq nymr? Miqyaer-anr baenae anaeq. Miqyaer saqjav dzaqtaq-euq mirkhanq baenae sheuqghae naeqlaf luf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawf nae saqjav dzaqtaq gar Kaqnaq mirkhanq bae sheuqkeuv ma laer ngae, aqyawf sheuqkeuv naeq-eu mae. Teumirnae aqdui nae noeqtmq taq-eu jeq Miqyaer-anr baenae anaeq ngae Miqyaer sheuqghae naeqlaf luf mae. Teumirnae nymrcif yawqha yawqha gharduq khawf guiqlanq shar kar-eu. Miqyaer-or, ngaq-anr baenae sheuqghae naeqlaf. Nawq nae sarjax dzaqtaq-eu, nawq nae laeqhmq taq-eu guiqlanq yawdzanr heugar baenae sheuqkeuv naeqlaf-euq laer shar kar-eu. Tersar nawq lavsar-euq yawqha yawqha gharduq shar kar-eu. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, nawr-aq Irsaqleqlav tsawrhaq baenae nawq nae dzaqtaq saqjav mirkhanq-anr bae sheuqkeuv naeqluf-aer, iqnan ngaq ha-euq gharduq nawq nae laeqhmq taq saqjav-eu mirkhanq heu hmq bae sheuqkeuv naeqlaf lor. Miqyaer-or, ngaq ha nymrcif-eu gar bae jawrluf-eu tiqghaq nav, nawq-euq gharduq guiqlanq gar mr ma laer noeqtmq taq-eu. Aerkhawf maqmr peuq ni jawr-eu tiqjeqpaq nae gheu taeq taq ngeur nar, Miqyaer-or, haeq nymrcif jeq nawq laejae-awr nae Miqyaer-or, nawq-anr bae nyaeftaeq-awr nae nawq-anr nae cantae nyani nawr jawr nae sheuq-aer naeq siq lawr. Miqyaer-or, yawshuif shuif laer ghae-eu jeq nawq-eu gar mrdov laf-awr nae guiqlanq pyeuf nyani Miqyaer-or, nawr jawr nae sheuq-aer naeq siq lawr. Nymrcif ya lafkhoer Miqyaer-or hae, heugar baenae jawrluf yawqghaq navluf nawq nae toeqciv-eu jeq za-awr, Miqyaer-or, nawq nae tsaqtsov-eu jeq za nyani nawr jawr nae sheuq-aer naeq siq lawr. Teumirnae nymrcif ya lafkhoer Miqyaer-or hae, yawf ngaef-aer ya ghofler nya laer tiqghaq-aer taqbi noeq lawr. Nawq nae toeqciv-eu jeq-anr zani Miqyaer-or, nawr dawq ngaeq-aer naeq siq, nawr toeqciv naeq siq, nawr toeqciv naeq siq lawr. Haleluya, haleluya. Aqkar aqjeq yamawr-eu la? Tiqghaq-iq maqaer, narhaq-eu dawq ghawqmyani jav-awr narhaq mawf mae. Shaqzanq aqjeq yamawr maqsiq, yawmuiq yawdoer maqaer nya. Mawrmawf-eu jeq noeqtmq taq lof-aer maqjav baqdawr. Aqkar ngar shaqzanq yamawr khawfni, ngar iqnan lof-aer dzeur-ir nya te. Ngar Yeqsur ghoe-eu daefpar, aqkar yawmuiq yawdoer lawkhawf ni, ngar maqgeu daefzir lawr nae-awr, Yeqsur-anr janrjanr tae ma. Shaqzanq aqjeq yamawr maqsiq, yawmuiq yawdoer maqaer nya. Mawrmawf-eu jeq noeqtmq taq lof-aer maqjav baqdawr. Aqkar ngar shaqzanq yamawr khawfni, ngar iqnan lof-aer dzeur-ir nya te. Ngar Yeqsur ghoe-eu daefpar, aqkar yawmuiq yawdoer lawkhawf ni, ngar maqgeu daefzir lawr nae-awr, Yeqsur-anr janrjanr tae ma. Aqkar ngar shaqzanq yamawr khawfni, ngar iqnan lof-aer dzeur-ir nya ni, ngar Yeqsur ghoe-eu daefpar, aqkar yawmuiq yawdoer lawkhawf ni, ngar maqgeu daefzir lawr nae-awr, Yeqsur-anr janrjanr tae ma. Ngar maqgeu daefzir lawr nae-awr, Yeqsur-anr janrjanr tae ma. Haleluya. Haleluya. Miqyaer-or, haeq nymrcif-eu gar oekeuv taq-eu yawqghaq navluf daefzir, nawr dawqtawvluf mawr-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Haeq gar nymrcif, nuima bi lavnar-awr, nuima baw-awr, aqcawq nae ngaeqdoer aerdoer-awr yadaq-eu tsawrhaq, iqnan keuvni nuima lafkhoer jir uiq taq-awr nae iqbax maqpyaeq nya-eu tsawrhaq, haeq nymrcif nawq nuima pan-awr nae Miqyaer nae bi lavsav-awq lawq. Nawr yawdoer nga. Nawr ngaq-anr teumirnae aqjanr aerlar le. Nawq nae noeqtaq-euq lof-aer maqpyeuf lar. Nawq nae maqnoeqtaq-euq tsawrhaq nae bi ngaeqdoer bi aerdoer-awr nae, yawmuiq yawdoer maqcaer pav nyani pyeuf-ir-eu nawq-eu daefzir, haeq nymrcif puirpyaeq-awr nae Miqyaer nae bi lavsav-awq lawq. Nawq-eu nuima narluf-eu, nawr nargawr baw heu, nawr iqbax maqpyaeq mirnae khawf ngeur taef-a. Teumirnae haeq nymrcif nuima nar-awr, nuima baw-awr aqcawq nae bi aerdoer mirnae, tsawrhaq oer ghaq-anr iqnan keuvni noeqdov lar-awr nae, nawr iqbax maqpyaeq coer nar nymrcif, haeq nymrcif nae iqbax sharpyaeq-awq lawq. Iqbax maqpyaeq nar nargawr pyeuf nga, marlae khawf pyeuflar nya nga lawq. Teumirnae nawq-anr ngaeqdoer lar-eu aerdoer lar-eu tsawrhaq, nawr noeqdov lar nar haeq khoerghaq nymrcif nae iqbax pyaeq-awq. Nawq-eu nuima bi lavnar taq tsawrhaq, nawr zanqler par yamawr mae haeq, nawr jan-awr lawq. Nawr nymrcif nae tsawrhaq ghaq noeqmawr lar nae, iqbax pyaeq nyani Miqyaer-anr ngar cawba naeqlaf laer, nawr iqbax pyaeq naeq ngae nawq nargawr tav laer Miqyaer nawq-anr lavtaq naeq mae. Nawr jan nar nawq jan-euq laer nawq-anr pyeuflar mae laer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq heulof-aer aertaq-euq mae lawq. Teumirnae nawr narluf nargawr deuq, nawr tiqjeq paqpaq-anr nyaefcuf taq mirnae khawf ngeur dur. Teumirnae haeq laer ghaq bifnaeq mawf nya lawq. Yeqsur tsawrmyanr-euq mawf nae dovtsaev-awq. Yeqsur tsawrmyanr-euq mawf nae dovtsaev-awq lawq. Yeqsur tsawrmyanr-euq mawf nae dawq bif-awq. Iqnan nae taf nar, ngaq-anr ngaeqdoer lar-eu aerdoer lar-eu, iqnan nae taf nar ngar tsawrhaq-aer ghaq maqpar pir nae caw ma. Maeqhu paw nawr yatanq puq-a siq. Yawmuiq yawdoer lof-aer khawfni nawr yatanq puq-a siq. Aerkhawfni haeq laer ghaq bimawf. Yeqsur tsawrmyanr ma nae dovtsaev-awr, Yeqsur tsawrmyanr-euq mawf nae nawr jan-awr nae kuirtof khar tiq ngae, nawq-eu daefzir zanqler par Miqyaer gar mr mae lawq. Yeqsur tsawrmyanr mawf nae nymrcif nuima pan-awr nae dovtsaev-awq lawq. Dovtsaev-awq. Heulof ghaq bimawf mya lawq. Sanqpaq Yeqsur-anr tsawrmyanr baoq khar bae. Sanqpaq Yeqsur-anr tsawrmyanr baoq khar bae. Smr dzaq deuq taef, smr dzaq deuq taef, smr dzaq deuq taef. Smr dzaq deuq taef, smr dzaq deuq taef, smr dzaq deuq taef. Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq mae. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr baoq khar mae. Smr dzaq deuq taef, smr dzaq deuq taef, smr dzaq deuq taef. Smr dzaq deuq taef, smr dzaq deuq taef, smr dzaq deuq taef. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae puirpyaeq nya mae. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae puirpyaeq nya mae. Smr dzaq deuq taef, smr dzaq deuq taef, smr dzaq deuq taef. Smr dzaq deuq taef, smr dzaq deuq taef, smr dzaq deuq. Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae puirpyaeq nya mae. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae puirpyaeq nya mae. Smr dzaq deuq taef, smr dzaq deuq taef, smr dzaq deuq taef. Smr dzaq deuq taef, smr dzaq deuq taef, smr dzaq deuq taef. Dawqcar heu bymr sharluf ngae, zaqguq deuq-anr paftawf taq-euq smr dzaq mawrlar nya. Game, มือถือ, online, zaqguq deuq-anr paftawf taq-euq smr dzaq mawrlar nya. Aqduimaf tersar lawq lawq-aer, zaqguq deuq-anr paftawf taq-euq smr dzaq gharduq guiqlanq shar caw lar kar-eu. Shmrcav heu baqda mirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur byov-ir luf-a. Zaqguq deuq Miqyaer-anr sharpov-eu teq le-awr, zaqguq deuq daefzir lawrnaeq-eu teq le luf nga. Nymrcif aqduimaf tersar lawq lawq-aer gar nawq-eu gardzer zaqguq aqsur-aq jawrluf la? Aqlaf bafdav-awr guiqlanq sharlar kar-eu. Shmrcav heudeuq bideuv tsaev jir lawq. Or Miqyaer-or, ngamaf-anr paftawf taq-eu shmrcav heu, nawq aqlaf-anr anaeq ma. Zaqguq deuq-anr paftawf taq-eu shmrcav, game, Facebook, TikTok, มือถือ fashion, สื่อลามกอนาจาร Miqyaer-or, heudeuq dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr ghoer ngamaf deuv tsaev tsaev jir ma nymrcif lafkhoer. Or Miqyaer-or, heudeuq dawqtawvluf deuv tsaev tsaev jir ma. Heudeuq nae ngamaf-anr maqbi ghaq la? Yeqsur-eu tsawrmyanr-aq yawqjeq navluf-anr ghaqler jir mae. Heu lafkhoer Miqyaer-or, aqgeu ghaq aqgeu jeq nae bi paftawf taq-eu la? Shmrcav deuv tsaev, shmrcav deuv tsaev, shmrcav deuv tsaev. Sanqpaq Yeqsur-anr tsawrmyanr baoq khav mae. Sanqpaq Yeqsur-anr tsawrmyanr baoq khav mae. Shmrcav deuv tsaev-awr, shmrcav deuv tsaev-awr, shmrcav deuv tsaev. Shmrcav deuv tsaev-awr, shmrcav deuv tsaev-awr, shmrcav deuv tsaev. Yeqsur-eu tsawrmyanr ghoe-awr nae, Yeqsur-eu tsawrmyanr ghoe-awr nae puivbyaeq nya mae. Yeqsur-eu tsawrmyanr ghoe-awr nae puivbyaeq nya mae. Shmrcav deuv tsaev, shmrcav deuv tsaev, shmrcav deuv tsaev. Shmrcav deuv tsaev, shmrcav deuv tsaev, shmrcav deuv tsaev. Aqgeu ghaq aqgeu jeq nae bi paftawf taq nga Miqyaer-or nymrcif. Nawr puir pyaeq naeqlaf, nawr deuv tsaev naeqlaf. Yeqsur-eu tsawrmyanr baoq khav-awr, Yeqsur-eu tsawrmyanr taef-aer ngamaf-anr puir pyaeq nya-eu mae. Haleluya. Iqbax maqpyaeq nya deuq deuq deuq. Nargawr nar deuq deuq deuq. Oser saqlaq ma nar game garkawv aer mir-a lawr lawr. Haegar nymrcif yaqguq khawmuiq-ar, tsawrkhav khawmuiq-ar lawr. Nawr Miqyaer maeqshi tsawrhaq maeqshi maqbar dzaq gar jawr-eu huiqdui dui-eu iqbax pyeuf mae laer Miqyaer haeq lof-aer aernoeq naeq mawfnya-a lawq. Aerlof heulof-aer lawq heugar. Nawr tiqghaq maqmawr-a. Yaqkuv khawf muiq-a, aqsurghaq khawf, tsawrkhav deuq khawf muiq-a arlawq. Nawr janr-eu, nawr siqnya mae. Aerkhawf tiqghaq maqmawr tiqghaq maqsiq nya laer nawr noeq-eu paq. Nawr teu iqbax maqsar pyeuf-eu keuvni Miqyaer nawq-eu daefzir gar maqmr nya. Jawf duidui iqbax pyeuf-a jeq teu Miqyaer nya jawf duidui iqbax. Nawr banq-eu dzoe-eu teu maqmuiq-eu jeq teu arlawq. Nymr-anr aqcawq ghae lof ghae mae ma. Nawr Miqyaer yaq nar Miqyaer-euq yawshawr mirnae maqshawr jeq arcuir cuir taef khawf maqyur anr naeq nya nga arlawq. Aernyurciq Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq-awq de arlawq. Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq-awq. Miqyaer maeqshi tsawrhaq maeqshi shawrjaev ni oermr bar-awq arlawq. Laeq-ir janr-eu nar kar nar taqpar laeq-ir. Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq nar taqpar laeq-ir arlawq. Miqyaer iqbax maqpyaeq coer-eu tiqjeq maqya. Aerkhawf ni ghaq bimawf nya arlawq. Nawr aerdov-anr nae jan-eu lafkhoer, Miqyaer-or, ngaq iqbax-eu nawr pyaeqnaeq laf laer aer ngae, Miqyaer maqjanr naeq nya tiqjeq maqya arlawq. Teumirnae lof ghaq bimawf mya de arlawq. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Hosanna bae tiqpov khof ler ma arlawq. Hosanna bae tiqpov khof ler ma, carpov gar lawq. Aqmeq. Nar yawshawr saflar nae nawq-anr bae parbi toeqciv siq arlawq. Hosanna, Hosanna, Miqyaer jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer jaceuq. Aqmeq. Aqda Miqyaer-or, ngamaf nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, nawr muiqnaeq laf, nawr janrnaeq laf, Miqyaer gharduq ngaeqdan naeqlaf-eu deuq dawqtawvluf-eu lafkhoer khawfni nawq-anr jaceuq ma. Mrcif arlawq, nuideuq nuir, yawf-eu deuq yawf. Aryamq dzeur-ir khawf ngeur tiqdeuq navnav can dzeur-eu paq. Aerkhawfni, ngar haiq-eu myav jeq aermawf nya arlawq. Aqduimaf jav ghaq dzaq-eu yawdui baw-a lawr. Teumyav myav-anr maqya dzaq-a laer aerkhawfni, Miqyaer dzaq-eu heu-aq tiqjawr-iq ardzaeq dzeur-eu maqbaw-a. Teumirnae Miqyaer-anr yawqjawr navluf, ngar nawq-anr mawf mir-a laer aer-awq. Hawr nae nymrcif tiqghaq navnav heugar deuq bae jawr-eu lawr. Taqler dzeur-eu lawq maqsiq. Nawq-euq nuima arcar pawpav tiqkhaeq maqtaq ni nar-eu tsawrhaq jawr ma lor, aqlaf bafdir naeq shaer. Jawr ma laq? Haiq gar deuq bae lardov tawq-a lawq. ใครที่ปวดหัวใจข้างซ้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะขอมายืนข้างหน้าเนาะ Yawqdeuq yawq nuirka tawq ma, aqduimaf arcuiv aryamq zmq ma lawq, ngar teumyav myav-anr maqzmq สัญญานะคะ Heugar nuima arcar pawpav lafov khawf nuirka nya mae de, maqcaev khof-awq ghaq, teugar khawf nuir-awq ghaq. ไม่เป็นไร นั่งได้นะคะ นั่งพื้นก็ได้ ไม่เป็นไรนะคะ Jawr ma lor, haiq gar deuq bae uqsoer nuima nar-eu, nuima nar-eu คือเจ็บที่หัวใจตรงนี้ค่ะ จี๊ดจี๊ด laer heulof taef ghae-eu lawq. Haiq gar deuq bae yawf lar-awr lawr, uqsoer aqlaf bafdir nga dur maqnga. Maqjawr-a lor. Haiq gar deuq bae lardov naeq, โอเค มายืนที่นี่เลยนะคะ Nar, tiqghaq par jawr-a siq arlawq. Nawq-euq lafbyav armar pawpav nar-eu lawr. Haiqbar narkhan paw nae nar nae maeqshi pawpav nartsov dovlaf-eu laq? Maeqshi pawpav nae narkhan paw nartsov dov-eu laq laer jawr ma lor. Jawr ma laq? Jawr ma laq maqjawr-a lor. Nardov ghae-eu lawr, narkhan paw keuv nardov ghae. Maqngeur nar, haeq heu kaq-anr bae nar-eu lawr, khanq heu kaq-anr bae nar-eu tsawrhaq jawr ma siq lor. มีไหมคะ มีใครที่ปวดบริเวณทรวงอกไหม Maqjawr laq? Maqjawr jeq nga lawr, tiqjeq maqngeur-a lawr. Nar, tiqghaq navnav tiqjeqpaq nar-eu 10 khof byanlar-euq jawr ma lor. มีใครเจ็บปวดอะไรเป็นเวลาประมาณ 10 ปีมีไหมคะ 10 khof byanlar byanlar narluf-eu lawr jawr ma lor. Aqgar teu bae dovlar-awq lawq. Aqgar teu bae dovlar-awq. 10 khof byanni nar-eu tiqjeqpaq nar-eu aqgeu jeq garkawv hawq ngir ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่อาการที่ร่างกายนะคะ แต่ว่าสามารถเป็นเรื่องอื่น เป็นปัญหาอย่างอื่นก็ได้ที่มีมาประมาณ 10 ปีได้ Aqgar teu bae maeqshi paw lardov-awq lawq. 10 khof byanni narlaf-eu tsawrhaq deuq dovlar-awq lawq. Nar, haeqgar, heugar teu bae lawr, ตรงบริเวณกกหู laer ya aer nga laq. Heugar bae maqsar marsar ghae-eu tiqghaq navnav jawr ma laq dovlar-awq lawq. Dovlar-awq lawq. Haeqgar, aqcar pawpav maqsar marsar ghae-eu gar teu bae lawr, dovlar-awq lawq. Gar teu bae yawf tawq-a lawq. Hawr nae, ngar narhaq-eu heu maqjawr nar khawf tiqjeq maqngeur-a, jawr nar khawf dovlar-awq laer nae mawf nya. Aqduimaf yawpaq narhaq naeqlaf de. Tiqghaq paq maqngeur nar tiqghaq navnav lawr, shmr lurghaq nae lawr, lurghaq nae yawqha-aer yawqha lavnar-eu maqngeur nar, lavsaef-eu laer ghae haw-euq tsawrhaq jawr ma laq? มีคนเคยที่ทำร้ายตัวเองด้วยลวด หรือพยายามทำลายชีวิตของตัวเองด้วยลวด มีไหมคะ Jawr ma lor? Maqjawr laq? Maqngeur nar tiqghaq navnav-eu tubae jawr-eu tiqghaq navnav yawqha-aer yawqha lavsaef ma laer noeq haw-euq tsawrhaq jawr ma lor? Dovlar-awq-a lawq, dovlar nya taef-a de. Maqguv-awq ghaq, maqshafdawr-awq ghaq, Miqyaer nymrcif nawq-anr bae puirpyaeq naeq mawf-a lawq. Nar-aer gar ngar aer laer ghae-eu hmq nar aqjox lawr maqsiq-a lawq. Tiqghaq navnav irkanr bae aqir mirsaer laer kur-a laq? Aqir saer lawr. Aqir saer dzaq-awr nae nawq-anr uqduq kawv saef-eu keuvle mir-a laer lawr. มีไหมคะ บ้านไหนที่มีปัญหาเรื่องปลวก มีไหม ไม่มีเลยเหรอ มีใครมีปัญหาเรื่องปลวกไหมคะ Maqjawr laq? Maqjawr-a lawq, maqjawr nar khawf tiqjeq maqngeur-a lawq. Ok, nar aqsur-aq uqduq hae gar teu nyiq pav-aer bae nar-eu tsawrhaq jawr ma lor? Jawr ma laq? ปวดท้ายทอยบริเวณเนี้ยค่ะ Gardeuv bae nafsuir ni ghae-eu jawr ma lor? Dovlar-awq-a lawq. Maqjawr laq? มีไหมคะ Nar, ok. Ghawqmya maqjawr khawf tiqjeq maqngeur, gardeuv bae jawr-eu deuq aqduimaf maeqshi jawrluf nga. Aerlawq, aqduimaf lavsav nya-eu ghaq Yeqsur tiq ghaq jawr-eu taef-a arlawq. Heujeq aryuif tiqpov sheuq nae heutu nuir nya mae laf arlawq. Haeqtu bae sheuq nae nuir-awq ghaq tiqjeq maqngeur arlawq. Saqlaq deuq tiqpov lar naeqlaf arlawq, gardeuv bae aqkar nmr nargawr gharduq guiqlanq bi shar caw naeq ma arlawq. Maqngeur nar yawqghaq yawq nuijeq nar-eu tsawrhaq jawr nar gardeuv bae dovlar-awq arlawq. ใครที่มีอาการปวดอยู่บางอย่างแล้วยังไม่หาย ngaq nae maqaer keuv-eu jeq jav-eu nar, haeq gardeuv bae yawflar-awq arlawq. Jawr ma siq lor, aqsurghaq tiqgar paw nar-eu maqtaqler-aq siq, taqler mawf mir-a laer aer-eu heugar deuq bae lardov-awq arlawq. Ok. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-aq lavsav-eu ghaq pyeuf-a. Teumirnae aqyawf-anr hageuf-eu ngeur nar, nawr jav ghaq dzaq-anr taq dzeur-euq gar dur-a arlawq. Teumirnae nymrcif lawq, haeqgar maeqshi paw lardov-euq deuq khawfni muiq-a, heugar deuq bae jawr-eu deuq khawf muiq-a. Sanqpaq Yeqsur-anr maqya hageuf haw-euq ngeur nar, ngaq-euq maeqnan guiqlanq tiqpov bi shar caw mawf nya arlawq. Aqjeq mirnae nar, lavsav-eu tsawrmyanr-aq Yeqsur-euq tsawrmyanr-a. Nawr jav ghaq dzaq-anr ngeur tsanq-aer Sanqpaq Yeqsur nawq-eu khaqmae nae hageuf ngae, nawr taqler mae. Nawq-euq nuima lafkhoer hageuf ngae, nawr taqler mae. Nawq-euq mawrdo nar-eu garkawv taef-aer maqngeur, nawq-euq jawqlawr jawrlawr jav-eu garkawv khawfni muiqlar taqler mae arlawq. Teumirnae maeqshi paw jawr-eu deuq khawf muiq-a, gardeuv jawr-eu deuq khawf muiq-a arlawq. Nawr Yeqsur bae yawduq bawni hageuf-awq. Yeqsur-or laer kur-awq arlawq, ngaq maeqnan guiqlanq shar caw naeqlaf arlawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Ngar iqbaxzaq pyeuf ngae, nawr Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq gharduq bi kamq shir le-awr, ngaq-euq iqbax daeqkaq-eu taef-aer maqngeurni, tsiqshawr jir naeqlaf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-or, teumirnae ngar nawq-anr hageuf ma. Nawr-aq, lavsav-eu dawq, Miqyaer nae khaerlef-eu dawq khoer, nawr mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-or, nawr za ngae, ngar taqler ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngar jan ma. Nawr tiq ghaq taef-aer aqdir aqma-aer Miqyaer pyeuf-awr, Sanqpaq pyeuf-awr, kakhof-eu ghaq khawf pyeuf mae. Teumirnae ngaq-euq daefzir, ngaq-euq saflar, nawq-anr hageuf-eu mirnae, ngar kakhof-eu jeq za-awr, shiqbuir lanma-anr nae buq-ir dzeur-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngar jan ma. Nawr ngaq iqbax gharduq bi tafsaef-awr, kamq shir-awr, bi bafpanq-awr, ghofdaef lar-awr, Miqyaer-euq aqma paw nuirluf-eu mae. Teumirnae, ngar khawfni tiqnan nawq-eu naeq-aer yajawr ma. Aqda Miqyaer-or, ngaq-euq mawrdo lafkhoer yawzanr dawqtawvluf, nargawr dawqtawvluf, tiqjeq maqjawr maqjav nya. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur dzoeqle ngae, yawzanr dawqtawvluf yapyov-ir taef-a. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawr ngaq-anr nawq-eu zaq bipyeuf lar naeqlaf-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Haeqgar bisiq paw jawr-eu deuq tiqpov gawq yawqyawq naeqlaf sher. Ok. Awqsoe saqlaq lor aqduimaf-anr maeqnaeq laf maeq lawr lawr. Aqgeu tu nar nar khoer tu bafdav-awq arlawq pov-a. Nar aqduimaf khoer tu jawr-eu deuq aqlaf cawqja laf sher. Aqduimaf mr dzaw kar-eu. Aqjox-aer shar nga aernar, yawjeq majeq uqduq nar nar lawr. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae uqduq nar jeq-or, taqler-awq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq ma. Nawr lavsav naeqlaf-euq mirnae maqdov lar-euq deuq khawf shar nya taef-a. Ok, tiqkawv lof-aer shar ma arlawq. Aqgeu deuq nar nya laer khoer tu toeqciv-awq arlawq. Ok, tiqkawv lof-aer le. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr, uqduq nar jeq-or, dov-ir-awq. Nargawr-or, dov-ir-awq. Ngar nawq-anr maqhageuf. Sanqpaq Yeqsur nae yanar-eu markhaeq baqdanae ngar taqler dzeur ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawr ngaq-anr lavsav taq naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Ok, heupov nawq-eu mawrdo cawtser-awr sher, awqsoe nar-eu jeq khoer janr ngae nar-eu taqler-eu tsawrhaq jawr ma lor. Miqkaq-iq maeqkaq maeqshi paw jawr-eu deuq khawf muiq-a, gawr deuq bae jawr-eu deuq khawf muiq-a. Jawr ma lor. Jawr ma laq? Aqtiq aqmaq jawr jeq nga-iq, mrcif aqsurghaq taqler-euq jawr ma lor. Jawr ma laq? Taqler-eu deuq tiqpov lar dov naeq-aq sher, ช่วยออกมาตรงนี้ได้ไหมคะ Taqler-euq deuq dovlar naeq-aq sher, heugar deuq bae. Heugar maeqshi jawr-eu deuq aqjox nya, laftav paw lar dav naeqlaf-awr lawq, taqler-euq deuq ช่วยมายืนเรียงแถวข้างบนได้ไหมคะ Maeqshi jawr-eu deuq aqsurghaq maqgar lar nya, taqler-euq. Ok, aqjeq, arlo lo lo lo, tiq ghaq, nyiq ghaq, heumyav taef-a laq. Ok, maqguv-awq ghaq-a lawq. Aqjeq mirnae aernar, lavsav taq aqdui maqngeur beu, Yeqsur beu taqshaf dawr. Irkanr ler nae nawr lawr, micaer paf-awr tiqjeqpaq deuv deuv tae ngar sanq-aer, aqsurghaq tsawrmyanr yur nae ya tae nga-eu pov. อยากจะบอกวัยรุ่น laer nar, tsawrkhav deuq khawfni aernaeq mawf nya. Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae, aqgeu jeq nar nar toeqtaeq khar lef-awr nae, khoerpav lar-eu pan-awr nae daeqdov ghae khar lef-a lawq. Bae khawf bae caw naeq-awq-a lawq. Yeqsur tsawrmyanr zmq-awr nae. Ok, heugar deuq jawr-eu deuq arcuiv maqgar lar, aqsurghaq jawr le, maeqshi paw jawr-eu deuq ใครรู้สึกดีขึ้นบ้าง แต่ยังไม่หายขาดใช่ไหมคะ มีนิดนึงใช่ไหม Ok, parshar tawq maqsiq. Yawjeq majeq tiqpov shar ngae maqtaqler nar aqjox ya janr-aq, parshar taf siq. Aqjox ya shar nga, ngaq maeqnan aer caw de, aqjeq nar nar khoerjeq aer de-a lawq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr uqduq nar-eu jeq, yawqha navluf uqduq nar laf heu. Ngar nawq-anr taedzae ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawr-aq, lavsav nya-eu Miqyaer mae. Aqcuir cuir taef lavsav-eu Miqyaer maqnga. Tiqkhaer taef lavsav-eu khawf maqnga. Aerkhawf ni nawr tiqbyan tiqlof lavsav-eu Miqyaer mae. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, ngar nawr lavsav-eu jeq-anr hageuf ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Ok, maeqshi paw jawr-eu deuq aqjox ghae nya. Arcuiv guvguv tsiqtsiq-aer gar dur nga le. ลองขยับดู นั่งดูก็ได้ค่ะ ใครรู้สึกดีขึ้น โอเค ถ้าดีขึ้นช่วยขึ้นมาด้วยได้ไหมคะ โอเค Maqtaqler-eu deuq nuirtawq. Arcuiv maqgar lar-euq deuq maqjawr laf-eu gaq. Maqgar lar-eu nar davlar. Maqtaq tsaevler-eu khawf davlar-awq-a. Kawrlar dav-awq. Maqtaq tsaevler-eu khawf maqgar lar-eu mir-aer nar davlar. จงมีความเชื่อ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวอะไรที่บอกไม่ได้ เดี๋ยวบอกหนูนอกเวลาได้ค่ะ โอเค Teumirnae khoerjeq lawr haeq laer nae mawfnya. Aqduimaf Yeqsur bae jan-eu heu-aq, heulof-aer jan mae, heulof-aer maeq mae laer taef maqngeur-a de. Yeqsur-euq tsawrmyanr baoq maqanr law nar jaqmyawf-a. Yeqsur-euq tsawrmyanr baoq maqanr lawnmr aqjeq janr par jan-eu. Yawbof yawcawv nar-eu gawr-eu jeq-anr baenae bibuq-ir nya-eu Yeqsur tsawrmyanr taef-a. Yeqsur nawq-anr zanqler-eu nyiq jeq jav taef-a. Uqshoe saqlaq lof-aer mir-a lawr. Nawr teunav nav jan mirnae zanqler-eu hawr-eu, nawq-anr maqjan mirnae Yeqsur zanqler-eu teu hmq aqgeu jeq mirnae bi zanqler le laer nawr yawmuiq paq sharnoeq de. Nawq-anr bae aqjeq mirnae bi zanqler le Yeqsur? Haq jeq laer. Or saqlaq lof tiqpov parya bi maeqpov nya siq ha maqya bi ghofler nya lawr. โอเค ขอเอาไมค์ให้แต่ละคน yawnymr nymr laer tiq ghaq arcuiv arcuiv bi ngaeq. Miqyaer nawq-anr aqjeq nae lavsav naeqlaf laer maeqshi paw jawr deuq nuikar nya tawq mae de. นั่งก่อนก็ได้นะคะ sarkir kamq ngae khawfni taqler nya-a lawr. โอเค Miqyaer nawq-anr bae aqjeq nae lavsav taq naeqlaf nya. Lar pawqtsuif nar khawfni maqgar lar mir-a, nar heu nar-awq maqgar lar. Yawqjeq nav maqgar lar mir-a de, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma, Sanqpaq Yeqsur-aq lavsav nya mae laer jan ma. Aqmeq. Lafkhoer taev naeq kar-eu-a lawq. Ngar nar aqkuir nar-eu 10 khof khawf-a ma lawr. Aer-awq ni iqnan nar-aq, taqler mir-a, taqler mir-a laer jan mir-a. Teumirnae-euq tiqjeq maqnar ni heugar nar taqler naeq-aq mae laer-euq. Aqmeq. Yeqsur-euq tsawrmyanr jaceuq nae-euq. Aqmeq, aqmeq. 10 khof nar-eu taqler nya jeq-a lawq. ขอบคุณมากค่ะ Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Ngaq nar nuima-eu gar cir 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 laer nawr aer lof tov ghae-a lawr. Nar uqshoe ba nar aqlaf keuvle laer buidov buidov ghae-a. Nar nymr pov-aq aqlaf maqbui dov ni laer tsof ngaer ni pyeuf-ir nya lawr. Aqmeq, aqmeq. Mirnae guiqlanq ma lawr, Miqyaer guiqlanq ma. Lafkhoer taev kar-eu Miqyaer-anr jaceuq kar-eu-a lawq. Ok, nawq-anr bae aqgeu jeq garkawv nae taqler nya haer bav-awq-a. Heugar nae pyeuf-eu oeq khof ngaq khof byanlar mae. Gaqlaer nyawq nyawr nyiq nyae gar laer davlar le. Nar, nyirshawq uqtur coer nae teu nar maqghae gar nae nan gar khawf maqghae nya. Yadui khawf mawr ni lor ghovshaw-eu oeq khof ngaq khof byanlar beu. Heugar nae pyeuflar le. Aqgar ir khawf maqmawr nya tiq ghaq-iq. Nar nymr aqjox ghae lar nya. Nymr ircuf nyirshawq nae nar-aq ircuf sarlar nya laer noeq ni gar. Aqmeq, aqmeq. Lafkhoer taev-awr Miqyaer jaceuq kar-euq-a lawq. Nawr lawr nae Miqyaer aqjeq nawr baf-awq-a yawr. Maqngeur nar ngar baf naeq ma. Khaqdov ardzaeq ngaeq nar maqgeuf nya jeq ghofler dzeuq tiqdeuq jawr. Nar aqkuir pyaeq yaf car paw kuir nar lawr garma can jeq jeq le-aer ghae ghae ya saq mae nar nymr pov uqshoe toeq hawr ngeur keuvni arcuiv nar gar lar dov nae guiqlanq sar nya. Maqpar nar mya lawr guiqlanq huiqma Miqyaer jaceuq ma. Ngar nar aqkuir pawqtsuif nar-eu yawcur mir nar nga laer taev lar mae aerkhawf ni, taqdzmq paeq-aer tov lof tiqjawr maqcaev nya uqshoe nar taqdzmq paeq-aer caevdav-awq maqnar lar nya. Aqmeq, aqmeq. Ngaq nar aqgar aqkuir shaq-euq arlawr-eu gar nar nar-aer shaqguq par-ir nya laer noeq noeq-aer, shaqguq binyaef jir nyiq nyiq ghaq nae ma arlawr. Aerkhawf ni ngaq aqkuir maqtaqler nya arlawr. Uqcif paw khawf ni uqzar yuf khawf ni ngar maqcawq ja nyani shaqnoeq-eu myanlar ma arlawr. Nar aqseu gar aqda lor aqyawf heugar tiq ghaq nav jawrgar bae khawf nargawr lavsav-euq paq laer aqyawf teulof aer mae arlawr. Nar khoerngae nae yawqha bae tser haw sher laer aer ngae, ngar laer khoerngae laer bae pov bae lavlav lar bae ngae ngaq aqkuir ngae nae taqler shaw nya arlawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma de. Ngaq nar aqseu lawr saqlaq yawqha ghawqmya ghaq shar laer nar ngae saqlaq arsaq saq teughaq shar ngae lawr. Ngaq-euq keuqlanr hawlanr lanr lawr ma lmqmr heulof saq-eu myanlar-eq. Aqyawf gawq guiqlanq shar-eu nargawr-eu shar ngae lawr, shar saq saq-eu ghaq teu ngae-eu. Ngaq-euq uqpaeq paeq yaer lof jeq paq lof ghae le nar uqpaeq dovle-eu keuvlar nae ngar tur laer nga nar ngaq-euq naqbawr aqzazar laer taqtur laer tawr nar khoerngae nae laer taqler nya nar ngaq laer janr-euq heugar dov nae taef mr-eu saqlaq arsaq saq ghaq nae shar ngae naeq lawr. Aqmeq, aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Ngaq-anr nar uqma nar-eu iqnan smq nan byan-ar mae. Tov-awq ni ngar gar maqlar nya nya laer noeq mircif, ngar yufkhav ngae khawf gar maqlar nya nya laer aqyawf bae guiqlanq shar ma Miqyaer lawr. Nar mrshawq uqtur tur ngae arcuiv maqgar nar uqshoe khawf maqlar mawf maqcawq lar nae, teugar nawr uqshoe guiqlanq shar le ngae ngaq-anr bae irlanr saeqdav lof lof oe nya. Nar uqshoe saqlaq aqda saqlaq lof par caev par oe nae aer ngae miqjav miqjiv tiqdav-euq lof oe nya ngaq lawr. Nar gawr nae taqler nya. Aqmeq, aqmeq. Ngar nar-iq ต้นเดือนตุลา gar dzeur laf ngae arlawq. ไข้หวัดใหญ่ nar-iq arlawq. โควิด nar nyaf-anr maqngeur-a nar โรงพยาบาล mae-ir-awq maqngeur mirnae, khoernar mirnar nyaf laer tuv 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 laer cawqcawq nar, nar-iq nar mirnae jawrnan nyiq jawr byanni nar nar jawr nar khoer-euq khoer mirnar nya laer noeq nae, khoer taqler nar taqler mae. Aer-awq ni mirnan nan gar hawshuif ja laer ngae laeqhmq ngae, mrmyawq yeur yeur can nya laer aqkuir par nar lar nae nar saef nya lawq. Nar iqnan khawf nar-eu nar-iq saqlaq deuq lar dav nae guiqlanq shar ngae ngae ngaq, ngar khawf shar ma, Miqyaer ngaq-anr bae lavtaq naeqlaf laer shar ngae laer ngaq kuir nyiq paw lof lanr lanr jav nya lawq, saqlaq-eu deuq shar ngae arlawq. Nar teumirnae khawf ni yawkhav maqtaq caev-aer nya laer noeq nae maqsiq paw lardov-aer mirnae saqlaq ma putiv dov-aer mirnae lardov nae shar ngae aqyawf-anr bae khawf aernaeq maqngar uqshoe bae, ngar aqkuir nar nya laer-euq aernaeq nae shar ngae khoer ngae ngaq-anr bae khawf ni lanr lanr-eu nae taqler-euq mir arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. OK, haeqgar taqler-euq deuq nawmaf heudeuq jawrgar irkaq-awq pov-a arlawq. Nawmaf taqler-eu ngar sanq-aer heugar deuq jir bi taqler lawr. Tiqghaq tiqghaq maqngeur nar nyiq ghaq bi toeqciv hawr nae haeq ทีมนมัสการ tiqpov lardav naeqlaf siq arlawq. เดี๋ยวเราจะร้องเพลง mq khoertav jawr-eu laer khoer guiqlanq shardawq shar-awr nae, nar kar nawr saqlaq lor arsaq tiqpov parbi saqlaq maqsiq arlawq. Toeqciv-awq-aq aqgeu tu nar nya laer narhaq-awr nae, aqduimaf deuq jir ni guiqlanq janr-eu lafkhoer lawr. Heupov maqtaqler mirnae nuima taqcawv. ได้ค่ะ ได้ค่ะ Arlawq, teumirnae guiqlanq tiqpov parshar maqsiq arlawq. Heudeuq ma gharduq, Yeqsur-eu tsawrmyanr ghoe-awr nae nargawr-eu jeq dawqtawvluf-anr taedzae ma. Sanqpaq Yeqsur-or, nawq-eu tsawrmyanr muiq gar nae-aq, nawq-eu tsawrmyanr huiq gar nae-aq, Miqyaer-or, nawr nawq-eu zaq tiqghaq-iq, Aqda Miqyaer-or, nar nar-aer shaqshaq-aer maqbi jawr mawf-a. Aerkhawf ni nawr yawqghaq navluf jawrmuiq jawrshar dov-awr nae, Aqda Miqyaer-or, mawrdo bimuiq lar mawf mae. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae haeq, aqgeu jeq nar-eu maqkaq, Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae taedzae ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, nawr muiq-eu Miqyaer, nawr huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, Aqda Miqyaer-or, ngamaf nawq-anr jaceuq ma. Aqnymr nae taq tsaevler-eu mirnae guiqlanq huiqma hawr nae gharduq bae maqya dovlar-awr, arlawq Miqyaer-anr sarkir maqya kamq khawf ni, nawr pu-anr ghofler-awr nae sarkir kamq ler. Zaqguq deuq Miqyaer nawq-anr bae tiqjeqpaq aernaeq lawq ngeur nar, teuhmq yaeqbawq-aer taqbi dzae. Miqyaer-anr bae ghoe, Miqyaer-anr bae anaeq lawq, mq khoertav jawr-eu laer tiqkawv lof-aer car kar-euq arlawq. Mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr. Mq khoertav nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq myanr-eu lof-aer, mirtsaq khoertav khawf bi byan le lawr. Iqnan mawr-eu dzaq-awr dawr-eu jeq, iqnan ngamaf binaeq lar. Iqnan mawr-eu dzaq-awr dawr-eu jeq, iqnan ngamaf binaeq lar. Aqcawq ngamaf-anr mrbanq lar banq lar-eu, iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq-eu lof-aer, ngamaf-euq iqbax khawf nawr pyaeqnaeq lar. Iqbax murjur jur-eu maeqnan, ngamaf-anr taqbi lar. Yawdoer jeq-anr nae ngamaf-anr miqdzeur-iq ma. Nawq-eu paer uqlar-eu jeq, baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer, dawqtawvluf uqmaf maqbyav yarzir, nawq-eu paer dawqtawvluf uqmaf maqbyav yarzir, nawq-eu paer. Haleluya! Jaceuq-eu tiq, jaceuq-eu nyiq, jaceuq-eu smr, jaceuq-eu oeq, jaceuq-eu ngaq. Haleluya! Khoerjeq de arcuiv guiqlanq maqshar minav-aer bisiq bigaq mawf-eu-aq, 12 siq bala 11 ghae nan-anr aqduimaf nanpar javle arlawq. Haleluya! De, khoerjeq lawr, 12 siq bala 11 ghae nan jawrnan-a. Jawrnan ngae nan uqcif tawqpaw naqliq smr laf-anr nae ngaq laf-anr keuvni สนามเชียงรายยูไนเต็ด khoergar dzoer ma. De, khoerjeq khoerngae nan yawqha pu yawqha, yawqha Kalizaq armur yawqha guiqlanq shar ghaq-awr, ghanrhawq yawkawr-aer dzaq-awr nae lo dziq-awr nae aqkaqzaq tiqbyan ni ir le. Aqmeq. De, teu khoerjeq nar aqkaq maeqtsoeq dmq oe de. Nar aqkaq maeqtsoeq dmq oe-awr nae jaceuq-eu smr bafsher. Nar laer arcuiv bafka-awr nae dawq ngaeqghae naeq-eu, Yahweh Miqyaer, nawq-anr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawq nae nawq-euq khoertav yawshaef byanaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yahweh Miqyaer, aqyawf-euq myavpyawq nawr jawr paw ciqpyawq le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeq luf. Shalom, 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 shalom. Cardzaw taq de, cardzaw-awr nae jeqhaq meuq-anr dawq ngaeqghae naeq-ir le. Aqmeq. Nar aqkaqzaq arpar arpar ghaq artanr artanr ghaq nae oe gar noeqtmq ma. Teumirnae guiqlanq shar caw-awr nae mrcif bifnaeq damqnaeq-eu gar guiqlanq huiqma de. Aqkaqzaq taq-iq tsawrhaq-anr aqcawq tsawrjeuq tsawrca-anr khawf guiqlanq pyeuf naeq-ir kar-eu. Aqmeq. Nymq-mr tiqkawv lof-aer tur-awr nae guiqlanq tiqpov sharnaeq mawfnya arlawq. Arsaq saq-eu gharduq de. Irkanr ya ghofler-eu deuq ya ghofler, nar nyiq shawq dzaw-eu deuq ya dzaw mirnae ghaqnaq naq-ir-eu gharduq tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma. Daefluf-eu Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw law. Nawq-euq tsawrmyanr bi jaceuq nya naeqlaf. Nawq-euq tsawrmyanr bi ghoe nya naeqlaf. Nawq-euq tsawrmyanr bi jan nya naeqlaf. Nawq-euq tsawrmyanr bi caevzaf lar nya naeqlaf. Yahweh lavpaq nargawr lavsav-eu tsawrmyanr ngaq-anr jan ma. Jan-awr nae nargawr taqler-eu jeq-anr hageuf ma. Aqyawf ghaq aqyawf uqdzan lanr-anr nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni nawq-euq baoq nae toeqciv naeq-awr nae taqtsaev ler-eu deuq gharduq nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr nae, taqler luf-eu gharduq khawf nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr nae, maqtaqler-eu deuq khawf nawr bi taqler nya mae laer ngaq-anr jan ma. Nawr toeqciv-awr nae mrcif yuf ngae, turlar ngae tiqjawr taqtsaev ler-awr nae nawq-euq guiqlanq-anr ya jaceuq ni khawf ngaq ha noeqtmq ma, ngaq ha jan ma. Aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-euq guiqlanq bi keuv law. nargawr taqler-eu guiqlanq Yahweh Rapha, nuisar za-eu guiqlanq Yahweh Shalom, mawf-eu jeq zanqnaeq laf laeqhmq naeqlaf-eu Yahweh Yireh, ngaq ha-anr ghawqshaq shaq-aer maqbi ghaeni, ngaq ha-euq cawq, ngaq ha-anr sheuqghae, ngaq ha bosav, ngaq ha-anr bosav, ngaq ha naeq-aer jawrnaeq laf-eu Yahweh Rohi, ngaq ha-anr yawbo lof-aer bosav naeqlaf. Nawr-aq, Ermaqnoeqlar, ngaq ha naeq-aer yawqjawr navluf yawqgar navluf jawrnaeq laf-eu Miqyaer pyeufnae mirnae, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, aqyawf ghaq-anr aqyawf Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq yawshawr saflar-eu naeq-aer cawq coer-or ni dawqpae tae ni cawqcawq-eu jeq yawqghaq navluf khoertav bijav naeqlaf-awr nae, heugar nae irkanr ya ghofler-eu deuq-anr khawf yawmuiq-aer oekeuv lof-aer yawmuiq-aer oekeuv ler nyani, nar heugar ya dzaw tawf-eu mq-eu nar heugar yaf-eu deuq-anr khawf yawmuiq paq-aer yufkhav-awr, yawmuiq-aer ghaqnaq za-awr turlar-awr nae, nawq-anr jaceuq jaceuq-aer turlar nyani-euq nawq-eu guiqlanq bikeuv law, nawq-eu guiqlanq bif law laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Haleluya. Aqmeq. Miqyaer bosav luf-awr lawr yawqghaq navluf.